Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 27 minutos na nakalikan sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations ng the number 1 and most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Pebrero 4, tuig 2026. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalakuan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Mayor Inday Raiza Treñas ginpakakas na ang iya litrato kag slogan sa Tipan Center sa Iloilo City Hall kasunod sang anti-EPO policy sang DILG. Vice Governor Lian Dibuki hindi standard ang paglakip sang iya sininganawong sa mga government-funded na project. Masobra 60 milyones pesos kabalor sang shabu. Nakumpiskar sa PRO6 sa unang bulan sa tuig 2026. Supply and Reduction na program kontra illegal nga druga mas pagatutukan sang kapulisan. Samtang duha patay, duha pilason matapos ng bungwarang tricycle kag motorsiklo sa Pasay City. Sa aton sini nga mga kabombo karon sa aton sini iya nga ipabombo. Ginapayag nga PVC pipe nga drain sang comfort room kon CR. Ginpabombo tungod nga nagaawas sa dalan. Mabaho kag nagdanaw or ining pagdanaw nagluntad kuno sa nasambitan sing lugaro. YT untat. Muni madalagkuwar mabalita issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga nagapaw na dalagkuwar naman nga mga balita nasyonal. Ang impeachment complaint kay ginfile ni Attorney De Jesus batok sa kay President na Bongbong Marcos ginalauman nga mabasura ini. Ini sandig diri karon na banwa sa kay Ako Bicol or ayon kay Bicol Saro rather, Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon. Abogado ini sang abogado kag chairman sang House Committee on Public Accounts kag siya man ang nagpahayag nga wala iya makapasar sa sufficiency and substance ang reklamo sandig sa House Rules. Wala sang nagakaigo siniya nga personal nga ihibalo kag nagalaom lamang kuno sa artikulo sang isa kapayagan ang ebidensya rason nga waay iya or wala nakapasar sa sufficiency and substance ang reklamo batok sa aton sini nga presidente. Ginpayag ni Ridon nga base sa iya sini nga pag husisa sa reklamo, wala sang personal knowledge kag wala man sang mga authentic documents para suportaran ang aligasyon sa batok sa presidente ni Attorney De Jesus. Dugang pa sa kongresista, 5 sa 8 ka ebidensya kalakip ang reklamo, ang lunsay mga news articles, samtang 3 ka mga dokumento sang Kongreso may kangtanan sa mga hearing sa pag-aresto sa kay former President Rodrigo Duterte, pero waay man sang certified copies. Nag-agree diri si Manila Representative Joel Chua, Vice Chairman sang House Committee on Justice, nga ginpayag depiktuso, may depikto gilayon diri mabyan ang aton sini nga pagsulundan o ang aton sini nga layi kon ang istoryahan ta, kidnapping ang akusasyon batok sa kay President Bongbong Marcos is kidnapping sa aton sini karon niya nga mga kauturan. Gin-eksplikar ni Chua nga isa man ka abogado kag chairman sang House Committee on Good Government and Public Accountability nga ti kun
para kuno iya nga mayara sang balasihan, no, sa kaso nga kidnapping ang naghimo sang krimen dapat isa ka pribado sini nga individual. Diri pa lang kuno tigpo na, diri pa lang kuno utod na ang liog sang pato, no, sa sining impeachment complaint ni Attorney De Jesus. Sa kapariho man sini iyang hearing in question ni Quezon City Representative Jesus Suntay, ang Deputy Minority Leader kag Pusong Pinoy Party List Representative Journey Jet Nisay nga mong nag-endorso sang reklamo kung mayara sang ebidensya, no, sa aton sini nga mga kabumbo nga naglapaw sa paglakip sang dokumento sa impeachment complaint. Dugang ni Suntay nga hindi posible impeach ang presidente base lamang sa mga report sa balita. Kung ang kidnapping gali sa aton sini nga mga kabumbo, makabig lang iya nga kidnapping kung ang naghimo private individual, engineer, no? Hindi ka gid pwede kung engineer ka lang, hindi ka pwede ka pangidnap. Kay krimen ina. Pero kung government employee ikaw, for example, police ikaw abe, hindi kaya makasuhan sang kidnapping. Kung may kwaon ka nga tawo nga kung sa Tagalog pa labag sa iya sining kagustuhan, or hindi iya kagustuhan, or hindi siya magupod sa imo pero ginpilit mo siya nga popdon, no? Gindawat mo siya, ginbuklas mo siya, no? Hindi na iya kidnapping. Abogado na nagambal, Bumbo Jan Dave, no? Kay ti para kuno nga may kaso nga kidnapping, ang mahimo sang krimen dapat isa ka pribado nga individual. Sa aton sini mga kabumbo, no? Ako for example, abi private individual ako, di ba? Dalon ta ka samon balay. Makaon ta to ti mga 3 kadlaw di ka puli. Beti pwede ko na makasuhan kidnapping kiti private individual ko mo. Yung man si Engineer Jande mo. Sa aton sini nga mga kabumbo, amo gali ni para nga ma-establishar ang kidnapping, dapat isa ka pribadong individual ang makomiter sang pagpangidnap, no, sa aton sini nga mga kabumbo. Pero tikon ara to ang Chief PNP, no, mga opisyalis sang gobyerno, hindi to ya kidnapping, no, sa aton sini karon nga mga kuturan. That is why nga nagapati diri ang mga kongresista nga sa basurahan matupa ang impeachment complaint ni Attorney De Jesus batok sa kay President Bongbong Marcos. Sa iban pa nga mga talupang doon nga mga balita, si former Ako Bicol Representative Zaldico, waay kuno iya sang igauli sini nga kwarta sa gobyerno, suno sa iya sini nga abogado. Inigipahig ni Attorney Roy Rondain, abogado ni former Representative Zaldico, no? Ini may kantanan sa pahayag ni Ombudsman Boying Rimulya nga may mga feelers na kuno nga ginpadala ang kampo ni ko para nga magpakig-istorya sa gobyerno. Una nga ginpahayag ni Rimulya nga bago pa man mag-istoryahan ay ang kampo ni ko kag ang gobyerno, dapat kuno nga iuli anay ni ko ang kwarta sa gobyerno. Suno kay Attorney Rondain, why isang ibalik sini nga kwarta sa gobyerno si ko bangod? Wala man ini siya kuno sang may ginkawat. Ti siyempre ano ibalik mo kung way kaging kawat, di ba? Sa aton sini mga kasimanwa, kag paano ka man abi ako nga kawatan ka? No? Hindi ba? Why man sa may nag-ako nga kawatan? Why man sang ibalo si ko orang kampo ni former Representative Zaldico nga may hara galing sang feelers or may mga pabutsyag luyag nga magpakikistorya sa gobyerno. Si ko ang padayon nga ginapangita karon, wanted mga biyan sa aton sining mga kuturan sa kaso nga graft sa Office of the Ombudsman, kag ginisyuhan na ganini, gindagdagan na siya sa warrant of arrest bangod sa
aligar kickback sini halin sa mga ghost flood control project sa Negros Oriental. Ginapayag nga siko nagapanago karon sa Europa, partikular sa Sweden kag Portugal. Grabe no, sa naglikat to ti may siya kuno may golden visa ara sa kunos Portugal, subong wa naman Sweden, no, sa aton sini nga mga kasimanwa. Pero hindi ko lang pag-i-divulge nga sa isa sa mga farm ko dito siya nagapanago. Bumbod sa Deb. Aragoy sa aton sini nga mga kabumbo. Mo nang pamangkot bala sa diin gin man subong si Saldi Cuau, no? May mga feelers kuno pero suno sa iya sini nga abogado. Why hambal ni SILJ Rimulya, hambal ni Ombudsman Rimulya, hambal sa mag-uton nga Rimulya, may mga feelers kuno, no? Nga magluyag nga magpagkigistorya ni Saldico sa gobyerno. O, ti basi inang feelers na kay gindinay man sang kampo ni Saldico, partikularmente sa iya sini nga abogado, ti basi balakon ang feelers nga ina, feeling lang sang duwa ka mag-uto daw nga Rimulya. Oh, hindi bla sa aton sini karon niya nga mga kauturan kasubong bala sang warrant of arrest batok sa kay Senator Bato de la Rosa nga exister lang iya sa paminsaron ni Ombudsman Boyeng Rimulya. Oh, nga nakambala ko sina. Di kay why man sila sa may ipakita sini iyang hard copy or bisan soft copy sang warrant of arrest batok sa kay Senator Bato de la Rosa. Oh, nadalaman gani tos pamahog-pahog to kagano ginsakyan man ni former presidential spokesperson Harry Roque kag ginambalan nga Bato manago ka na kay hambal sa kilala ko may warrant of arrest ka. Oh. Pero sa tagsa ka maglutaw nga mo sinang impormasyon ang ICC mga biyan, no, nakapagwa na diri sa ila sining statement, no, nga wala ini sila iya sa nga may ginpagwa sining anuman nga sa isang warrant of arrest batok sa kay Senator Bato de la Rosa. Oh, base kon ang head pagidya sang ICC ang naistorya ni ni Ombudsman Rimulya. Oh, tapos ang head sang ICC na istorya ni Ombudsman Boyeng Rimulya. Siya bilang headman sang ombudsman ang warrant of arrest nga batok sa kay Senator Bato de la Rosa nagapabilin lang sa head sang mga head. Sa aton sini mga kabumbo. 40 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 11. Good news kita nay para sa aton sini makuturan nga mga nagapanag-iya sang salakyan kay ginaprubahan na diri ni President Bongbong Marcos Jr. ang pagpalawig sang validity sang bag-o nga rehistro or bag-o nga rehistrado sa nga salakyan. Now, from 3 years, himuon na ini 5 years. Ginanunsyo ini ni pala sa Press Officer Attorney Claire Castro sa ginpanigayon sini iya nga pagsinapol kopod sa magkatapo sang media. Nasuno kay Castro, initially approved, no, ni President Bongbong Marcos ang rekomendasyon matapos gaging presentar ini sa Department of Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez. Ginalauman nga magapagwa sa memorandum ang DOTR may kantanan sa expanded validity sa new motor vehicle registration kasunod sang pag-aprobar ni President BBM. Ang nasambitan siniya karon mga biyan nga pag sinapol, no, nga kung siniin man tigin plastar niya ni Lopez nga ang update, no, ang pag-update sa mga programa sa kagasubong mga proyekto para kuno ina sa tinutuyo nga mangin maayo, no, kag pamag-ano na hindi na pagpabudlayan bala ang mga publiko, mga nagabiyahe, no, para iya nga siyempre medyo malawig-lawig gawa sini expiration sa imo siniya nga car registration or motor vehicle registration. Kalakip sa mga rehabilitasyon sa train facility sa MRT Quezon MRT3 Quezon Avenue Station, pagpatuman sa cashless payment sa MRT3, natala na nga paglunsyar sa cashless payment system sa LRT 1 and 2, subong man ang pagkaayo sa iban pa nga mga
dalian trains para magamit sa MR3, no? Or ining mga dasigay bilang mga train daw para magamit sa MRT3. Gin pa siguro naman ni President Bongbong Marcos nga magapabilin nga prioridad ang safety, no, sang mga commuters pinaagi sa malimpyo nga mga pasilidad kag mga maayo siniyang train system. Sa aton sini karon niya nga mga kasimanwa. Kay ti dito yes may Metro Manila, hibaluan ta naman kung anong sitwasyon sang traffic nila. Diri gani diri sa syudad sang Iloilo, medyo mabrubugat man diri ang flow sa traffic kon rush hour kag kon pugok na ged. Dito iyaway ito sa may ginapili nga oras may Metro Manila. Di dapat may mga mass transport system dito. That is why nga may ara sang LRT, MRT, no? Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. No? Di makabulig-bulig ini sa mga daily commuters sa aton sini nga mga kasimanwa. And of course, kung may ara ikaw sang slakyan, no? Kag maglima ka tuig ang validity sang imo sini nga rehistro, murumag-an gawa sa aton sini nga mga kauturan. 42 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 11. Standby Bombo Krill Milyasa. May nagluntad sining vehicular accident sa may Pasay City. Duha ang ginbawian sang kabuhi kag duha man ang pilason. Bombo Krill sa report, please go ahead. Patay ang duha ka motorista kag duha naman ang pilason matapos nga nagbungguanay ang tricycle kag motorsiklo no diri sa barangay Imbang Grande, Pasay City, Iloilo. Ginkilala ang ining driver sa motor kay alias John, 18 years old, kag ang driver naman sa tricycle amo si alias Bert, 27 years old, kag may sakay ini no nga duha which is ang iya nga live-in partner kay isa man niya kahimata kag ini mga lunsay nga mga residente sa Pasay City. Sa interview sa Bombo Radyo kay Police Lieutenant Charina Pagmanoha, ang Deputy Operation Officer sa Pasay City Police Station, iya din pahayag nga halin sa Sara ang tricycle kag padulong sa proper sa Pasay City sang wala sini nakit-an ang nagapadulong ang motorsiklo sa iya nga direksyon bangod nga wala sang headlight no ang ining motorsiklo kag malaka lang ang street lights man sa area nga nagluntad ang ining insidente. So no, kay Police Lieutenant Pagmanoha, halin naman sa Jim sang Imbang Grande ini nga si alias John, ang driver sa motorsiklo nga padulong kuntani sa proper man sang syudad apang nag-U-turn sa ini siya agod nga magbalik man sa iya nga ginhalinan kag nahibaluan nga madasig ang pagpadalagan sinisang iya nga motor. Rason nga dako ang nanging impact sang pagbungguanay nga lunsay nagtabog ang duha ka driver. So halin sa motorsiklo niya no Bombo Champ nagtabog ini siya pakadto sa motorsiklo sa tricycle. So dira nakita man naton sa video nga hapa na ini siya no sa may bahin ng sang tricycle bangod sa impact at sang ilang nga pagbunggoan ay kag ang duha naman kasakay ka sa tricycle no nagtabog man ini sila same man sa driver sa tricycle. Bot silingon Bombo Krill, head-on collision. Yes, exactly, Bombo Sam. All right. So diri pahayag ni Police Lieutenant Pagmanoha, gindeklarar nga dead on arrival ang driver sang motorsiklo samtang ginbawian man sang kabuhi ang driver sang tricycle bangod nga na-cardiac arrest ini siya no samtang ginabulong sa hospital. So wala pa man nahibaluan gid diri kung ano exactly kay basic posible kano nga may mga internal na siya nga naagom no internal damage bangod man diri sa aksidente nga naglutad but then duha gid ka motorista ang ginbawian sa kabuhi. Samtang ang live-in partner sa ining tricycle or driver sa tricycle nakaagom sang fracture sa iya nga isa ka tiil. Rason nga nagapadayon pa ini gihapon no nga ginabulong sa hospital samtang outpatient naman ang isa pa kasakay. So yari ba pabati naton ang naging pahayag ni Police Lieutenant Pagmanoha ang Deputy Operation Officer sa Pasay City Police Station. May nag-report na may ara nga vehicular accident na tabo sa barangay Imbang Grande. Bali involving ni siya sang Rosie motorcycle kag ang Rosie man nga tricycle. Part dira nga madulom ayon, naglikaw anang tricycle naton nga going to Pasig, naglikaw siya sa
tubigon nga area, awa ay nang makitaan nga may motor nga nagapadulong nga masugata siya bala ma'am. Kay tungod na waay it mga suga ang motor. That's why nag-head-on collision sanda. Di ba madulom ang area. That's why nga waay na makita nga may motor nga masugata siya kay ang motor waay git it suga. Pero ma'am, ano kada po ang impact based man sa inyong investigation kay do grabe gid ang kumbaga nagsulod gid ini nga single nga motor ma'am sa uluhan man kang tricycle. Yes, ma'am. Now, base sa atong investigation, ang both nga vehicles nag-head-on collision na wasak. Ang total wreck bala siya, ma'am. Tapos ang driver, isang single, nagkadto sa tricycle. Naglakaw siya sa motor na nag-adto sa tricycle. Then ang driver naman sa tricycle nahulog lang sa dalong. Driver sa tricycle, may mga damage siya. Supposed to be subong nga aga. I-refer dapat sa Iloilo for further treatment, medical treatment. Kaso din cardiac arrest siya. Unfortunately, nag-expired man siya. Okay. Lang ang motorcycle na to, kagabi pa lang nga daan, declare na siya nga DOA. Pero ma'am, to be specific lang po ma'am na sa motorcycle na driver ma'am, ano gid po ang iya nga naagom nga na-declare gid siya dayon ma'am nga dead on arrival ma'am? According sa ating investigator, grabe wasakit ang iyang tsura bala. Bisan na nga to nga responding team from BFP, hindi na kuno siya ma-identify that time. Bombocham sa aton diri napatian ang naging pahayag ni Police Dancery na pagmanoka ang Deputy Operation Officer sa Pasig City Police Station sa subong mayara naman sa na initial na settlement no sa tungha diri sa duha ka pamilya kag nakatalana naliwat mag-atubangay no sa Bernes kaga kung ano man ang ilang man abi nga settlement nga pag-ubrahon since wala naman sa no inisila plano man abi nga magpasaka sang kaso since given no nga duha gid ka driver ang limbawian sang kabuhi so bangod man diri ginapahanumduman na sang Pasig City Police Station ang aton nga ang mga otoridad nato no ginapahanumduman diri ang publiko nga hindi gid mag-drive likawan gid ang mag-drive kung wala sang headlight ang imo nga ginamaneho nga mga motor o kung salakyan na bombocha. Kay ti prohibited gid man na nga magdalagan ang motor nga wala sang nagakaigo sini nga suga bubukril no ang mga motor gani isubong may ara na sang sang or sa aton sini nga pagsulundan rather aton sini nga traffic laws and regulations nga may ara na sang ginatawag sini iya nga automatic headlight on no ti kabalo ka naman sa mga Pinoy sa aton sini mga kasimanwa pila ka mga engineer na to yan naghimo sa mga pisas naghimo sini nagdisenyo sang motor pero pag makaptan niya ka Pinoy sus Maria kagusip lusuay lang niya ginakarinar ginarituke ginapang-islan that is why nga nagakadula na ni ang mga automatic headlight on kag nagakaguba ang mga headlights sang ang motorsiklo. Siguro ang iban ti bangod sa kadaanon man ti amo ning isa sa mga ginahalinan gid sang disgrasya sa dalawang ti makaluluoy man ang mga ginpangbawian isang kabuhi ugaling kiti amo na bla madasing na ang pagpadalagan kumplito gid ang kumplito gid ang kung sa ano pa bla ang ingredients ang formula no sa sining disgrasya nga makamamatay kumplito gid kay iti wala na sang suga madasig pa ang pagpadalagan dugangan nga wala suga ang mismo nga motor way man sa mga street lights sa nasambitan sini nga area ikuti dulom na gid bubukril hindi ikaw makakita sang maayo may masumalang ka o kon may lubak sa imo sini nga lagyan. Exactly, Bombo Trump no kasi dugang man naton nga wala man helmet ang ini nga motorsiklo so mo man ang rason no nga gabi man ang impact sa iya kasi as we mentioned or nga wala gani no nasilalaan na ining itsura niya no kay dako gid ang impact man kagang iban nga motorista no nagasarig man kis Bombo Trump nga ti magbiyahe bistan wala sang headlight kay bangod to no nga lapit lang ang ila nga padulungan but then tani amo kanu na ini ang likawan sa aton nga mga publiko especially na gid ang motorista since amo gini ang ginatunaan man sa mga vehicular accident as well as iban ginabawian gid sang kabuhi Bombo Trump.
All right. Ini si Bombo Kurapan Salis Mendiaza, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid na Bombo Krill Milyesa sa imo sining follow-up report. Sa mga kabumbuta halong gid kamo no sa pagmaniho sang inyo sining iya nga mga salakyan. Kag sa mga nagamotor da, dugang pagid sining nga halong kay man may yara sang nagalagaw sining nga karnaper liyo ko na gani engineer bla no sa aton sining nga mga kasimanwa ti kagapon sa may distrito sang Haro no karnap ang XRM nga itom nga motorsiklo sang isa iya ka individual ti excited tani to ang nasambitan sini nga persona kay nagkuha ini siya sang iya sini nga driver's license ang kabaylo sini sa iya ti iway na siya sang drivean pa sa aton sini nga mga kabumbote atensyon lang sa aton sini nga mga kasimanwa no basi makilala nyo ni although nga naga talikod ini siya pero basi kon makilala nyo niya no sa aton sini nga mga kabumbo isa pa gid sa mga nanonotisyara naton kay ang iya sini nga bayo bla criminology no may ginsend ko na sa GC ta engineer no criminology ang bayo sining nasambitan nga karnaper di ba si may naka-recognize sa inyo kung sa diin ining bulutuan or universidad mas mayo nga gilayon kamo nga magpagkingangot diri sa Bombo Radio ini gani sa aton sini iya nga mga otoridad no sa aton sini nga mga kasimanwa para nga ma-trace tanyo makita tani ining nasambitan iyang karnaper sa aton sini makuturan amo ang ining picture ining ginapakita naton subong kuha ni sang closed circuit television as per information dito na ni sa may sitio Ilaya sa distrito sang Haro ma-recognize yun sa mga kabumbo naton no kung diin ining bulutuan kay criminology tapos may may logo pa sang iyanib lang ka pulis tapos gapangarnap siya gali ka motorsiklo karnaper galing tunto kag kumusta naman ayan ang investigasyon sa aton sini kapulisan kay makapila na kabeses nga may nagluntad sini nga pagpangawat sang motorsiklo single nga motorsiklo no daw mga lipong nga gusaw ang aton sini nga pulis sa aton sini nga mga kasimanwa nga do ay gid sila sang may matrace way gid sila sang suspect no sa aton sini mga kabumbo hindi nyo na pagpalabuta sa punto nga magduda mga pumuluyo nga base mga pulis man mismo ang nagapangarnap sa aton sini mga kasimanwat kayo pulis o kon manog pulis criminology ang iya sini nga bayo may logo pa sang pulis tika batas ka mo sina sa aton sini nga mga kasimanwa kung criminology di bla kurso na sa pagkapulis sa engineer dalabala na sa kurso sa pagkapulis mangarnap ka arabla na sa practical exam nyo anong sistemas nyo sa aton sini mga kabumbo Wilbert Kernel Parilla paandara na be ang imo siniiyang intelligence network dira ang mga intelligence operatives mo dira no kailan tawa blaw karnaper tapos bayuya criminology may logo pa sang pulis di ko hindi ni sa madakpan tampa kag insulto ni para sa aton sini mga kapulisan sa aton sini nga mga kabumbo no nga ang nagahimo gali sang mga krimen sini ti ni siya manog pulis papulison tapane base ispila kadlaw hindi lang ni motor iya sini nga kawaton kung magpulis ni siya sa aton sini nga mga kabumbo dira na natabo sa may distrito sa Haro sa Tubang sa isa ka showroom no ang
motor na parking sa tubang sang opisina sang Land Transportation Office. Araw? Ay, hindi na mo. Ang to nga video. Natapos na to yung pangarnap. Motor nap, por Diyos, por Santo. Ding imo kita yung tubang sa Land Transportation Office sa kawato ng imo sining motorsiklo. No? Tapos ang nagkawat, nagabayo pa sang criminology nga may lugo sang yaka puliso. Di ginapanawagan naton ang aton sina ICPO Director, sir. No, kumo ikaw man ang chief sang Regional Intelligence Division kag karon nagapungko kay CPO Director, makapila na ni kabise, sir, nga nagluntad ang pagpangarnap ni or motor napping diri sa syudad sa Iloilo kag daw kasubong nga daw sa waay lang sang update. Sa aton sini nga mga kasimanwa, base blakon amo ning halinan nga hindi mo ni masulbar amo ning halinan para nga ti manawagan naman kami nga islan, no? Ang ICPO Director ipang-relieve naman ang mga tamaran sini nga mga pulis. Sa aton sini nga mga kabumbo. Sa nagligad to dito man sa may dibilidis mami natabo to. Sa mall as per information, may karnap man to nga isa ka Kawasaki Fury. Subong dira naman stubang sa nga LTO. No? Damo na ni nga sahi sa nga kaso sa nga motor napping. Pero doay gid sa nga update. Tapawalaan tan lang ni. Paandara na ng intelligence network mo. Colonel Wilbert Parilla. Para nga magkaladakpan ini mga karnapero kag pangprisohon kag mabalik ang motor pinangabudlayan, no? Ginpulawan bugtawan sang tag-iya para lamang nga maangkon or makamotor para nga magamit niya sa iya sini nga pang-adlaw-adlaw, eskwela kag subong man trabaho. Tapos kwaon lang, kawaton lang sang kawaton lang sang sining tawo ni individual ning sapat niyo. Bayo ya criminology pa. Criminology kiti kriminal sa guro mo. Hindi nga kriminal sa guro, kriminal gid siya ginangarnap sa ti ang karnaping motor naping pagpangawat krimen ini. Di kabay pa, no? Sa aton sin mga kauturan, ma-update na kay kung hindi. Sos Maria Kagusip Wilbert. Colonel Parilla, sir. Anyway, dugangan ta ni karon sa aton sin pagpangalagad diri man sa Bumbuanay sa Udto, balikan ta ang iban sining mga balita kag impormasyon pagkatapos sang pila ka importante nga mga panumdom and of course sa aton sining Bombo Network News. Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tiod nga madula o Number one and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Miyerkules, ika-4 sa buwan ng Pebrero taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Abangan sa ating weather update mamaya sirkulasyon ng bagyong Basyang lalo pang lumawak habang kumikilos patimog kanluran. 39 na probinsya posibleng maapektuhan sa pananalasan ng bagyo. Ang House Justice Committee naman ipinagpatuloy ang pagtalakay sa substance ng impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang Makabayan Block naman nanindigang sapat ang substansya ng inihaing reklamo. Ang kampo ni Vice President Sara Duterte inaasahan ng mas marami pang impeachment complaint bago matapos ang kanyang termino. Ang pangalawang Pangulo, anda raw isiwalat ang pagkakilanlan ni Mary Grace Piatos sakali pong aakyat sa Senado ang reklamo. Ang Department of Justice naman nanindigang hindi apektado ang flood control investigation sa kabila pa ng sunod-sunod na pagkakabasura ng tax cases ng mag-asawang Diskaya. Sa ating provincial report mamaya, search and retrieval operations sinimulan na rin para yan sa 9 na missing na pasahero ng lumubog na motor bangka Amehara. Sa international news naman, si US President Donald Trump nilagdaan na ang spending bill na nagwakas sa 4-day partial government shutdown. At sa sports balita mamaya, si Alex Yala at si Janice Chen nabansin na sa Abu Dhabi Open Doubles category.
at live nationwide via satellite. Dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Sa ating weather report, lalo pang lumawak ang sirkulasyon ng bagyong Basang habang kumikilos patimog kanluran. Namataan ang sentro ng bagyo sa layong 725 kilometers silangan ng Hinatuan dyan sa may Surigao del Sur. Taglay ng bagyo ang lakas ng hangin na aabot sa 55 km per hour habang ang pagbugso nito ay aabot ng hanggang sa 70 o 70 km kada oras. Taglay nito ang bilis ng hangin na aabot ng 15 km per hour. Nakataas ang tropical cyclone wind signal number 1 sa mga sumusunod na lugar. Diyan sa may Surigao del Sur at sa eastern portion ng Surigao del Norte, kinabibilangan po ito ng Claver, Gigakit, Bakwag at kabilang din po ang Siargao, Bucas, Grande Islands. Kaugnay din po niyan, nagbabantang tuloy-tuloy na pag-ulan sa maraming probinsya diyan sa may Visayas at Mindanao dahil pa rin po sa epekto ng naturang bagyo. Batay sa report na nilabas ng State Weather Bureau, inasang makakaranas ng hanggang sa 100 mm ng pagulan ngayong araw ang mga sumusunod na probinsya. Diyan sa may Visayas, kabilang po dito ang Eastern Samar at Southern Leyte. Diyan sa Mindanao, kinabibilangan po ito ng Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur at Davao de Oro, kabilang din ang Davao Oriental. Bukas naman mga kabumboy, nasan pong magpapatuloy pa rin ang malalakas na pagulan at posibleng tataas na hanggang sa 200 mm ang maranasan ng maraming lugar. Kinabibilangan po ito ng mga sumusunod. 100 hanggang 200 mm ng pagulan ang maranasan ng Dinagat Islands, Surigao del Norte at Surigao del Sur. 50 hanggang sa 100 mm naman ng mga pagulan ang inasang mararanasan ng Northern Samar, Samar, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Cebu, ang probinsya ng Bohol, Negros Oriental, Negros Occidental, Siquijor, ang Lanao del Norte, Misamis Occidental, Zamboanga del Norte, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Camiguin, Misamis Oriental, Bukidnon, Davao de Oro, Davao del Norte at Davao Oriental. Makikita po ninyo sa inyong mga screen para po sa mga viewers yun natin. Magpapatuloy ang mga mabibigat na pagulan mga kabombo hanggang sa araw ng Biyernes kung saan maranasan din ang hanggang sa 200 mm ng pagulan sa mga probinsya ng Eastern Samar, Southern Leyte, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur at dyan sa may Agusan del Norte sa Mindanao. Hindi po inaalis ng Weather Bureau ang posibilidad na mas marami pang lugar ang makakaranas ng mas mabibigat na pagulan dahil yan sa pag-iral ng bagyong Basang. Posible ring mas mataas na bulto ng pagulan ang babagsak sa ibang lugar, lalo ho dun sa mga bulubunduking lugar na maaring magdulot ng biglaang pagbaha. Samantala, dako po tayo dyan sa may House of Representatives. Si Representative Jervil Ruistro sinabing tututok daw sa facts at konstitusyon ang House Justice Panel na pagbusisi po dyan sa impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaugnay niyan may nagkalapang report si Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ni House Committee on Justice Chairperson Representative Jervil Luistro na kanilang tututukan ang mga facts at naaayon sa konstitusyon ang pagbusisi ng impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sinabi ni Luistro tungkulin ng komite na masusing suriin ang mga alegasyon sa impeachment complaint na may malinaw at nagpapakita ng aktual na kilos o direktang partisipasyon ng isang opisyal na sinasabing paglabag at hindi lamang nakabatay sa mga pahayag, opinyon o retorika. Sinabi ni Luistro, kinikilala ng komite na may mga alegasyong seryosong abuso sa kapangyarihan. Subalit nilinaw niyang ang layunin ng pagdinig ay hindi upang agad ibasura o labanan ang reklamo, kundi upang tiyakin kung ito ay may sapat at matibay na batayang konstitusyonal. Giit pa nito, sinusuri ng komite ang legal na sapat ng reklamo ayon sa konstitusyon. Binigyang diin pa niya ni Luistro na ang impeachment ay isang mahalagang mekanismo upang ipagtanggol ang ating konstitusyon at hindi dapat gamitin sa paraang magpapahina rito sa pamamagitan ng mga reklamong kulang sa malinaw na factual basis. Pakinggan natin si Representative Jervil Luistro. Impeachment does not operate on a theory of strict liability for governance. The official is not constitutionally impeachable simply because wrongdoing is alleged somewhere in the bureaucracy or because a policy decision is later criticized or questioned. To hold otherwise would collapse the careful constitutional design and render every official perpetually vulnerable to impeachment based
on suspicion alone. At the same time, the committee recognizes that impeachment exists precisely to address serious abuses of power, where a complaint alleges with clarity, specificity, and factual grounding that the official committed a grave breach of public trust. This committee has both the authority and the duty to act. Samantala, nanindigan naman si ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino na siyang sponsor sa impeachment complaint ng Masa et al. Sa kanyang sponsorship speech na sapat sa nilalaman o sufficient in substance ang impeachment complaint laban kay Pangulong Marcos. Alinsunod ito sa Rules of Procedure in Impeachment Proceedings. Ayon kay Tino, malinaw sa patakaran na sa yugtong ito ay kailangan lamang ng paglalatag o recital ng mga katotohanang nagtatatag ng jurisdiksyon ng House Committee on Justice at ng mga facts na bumubuo sa paratang na betrayal of public trust. Sinabi pa ni Tino na establish na ng komite na sufficient inform ang kanilang inindorsong complaint. Sinabi pa ni Tino, tinukoy ni Tino ang tatlong pangunahing batayan ng paratang. Una, ang umano'y pag-adapt at pagpapatupad ng tinatawag na BBM parametric formula na ay nagresulta sa sistematikong korupsyon sa alokasyon ng pondo. Ikalawa, ang umano'y pag-abuso ng Pangulo sa discretionary power sa paggamit ng unprogrammed appropriations, kabilang ang illegal na paggamit ng pondo ng PhilHealth. At ang ikatlo, ang alegasyon na personal na pakinabang at ang pagtanggap ng bilyong pisong kickback ng Pangulo. Dagdag pa ni Tino, ang mga ito ay bumabagsak sa definisyon ng betrayal of public trust batay sa mga desisyon ng Korte Suprema kahit hindi pa man ito umabot sa kriminal na pananagutan. Pakinggan natin ang naging sponsorship speech ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino. Betrayal of public trust ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., impeachable official. Ano po ang betrayal of public trust? Ayon po sa konstitusyon, ito ay pagtataksil sa tiwala ng publiko o ipinagkaloob ng publiko. Ayon sa konstitusyon, public office is a public trust. Public officers and employees must at all times be accountable to the people, serve them with utmost responsibility, integrity, loyalty, and efficiency, act with patriotism and justice, and lead modest lives. No? Inilinaw pa po ng Korte Suprema sa Gonzales versus Office of the President of the Philippines. Sabi niya rito, betrayal of public trust refers to acts which are just short of being criminal but constitute gross faithlessness against public trust, tyrannical abuse of power, inexcusable negligence of duty, favoritism, and gross exercise of discretionary powers. So nakita po natin ang betrayal of public trust. Ang pahayag ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino. Sa ngayon, pinagdebatihan naman ng mga panel members ang umano'y formula. Ito ang tinatawag na Baseline Balance Managed Parametric Formula na sa paggawa ng pambansang budget. Live mula dito sa Kamara. Yes, Bombo Genesis. Counting summary lamang doon sa nagpapatuloy pa ring pagdedebate based doon sa ating napansin kanina habang ine-air ng Bombo Radio Philippines itong live feed mula dyan sa may Kamara de Representantes. Parang medyo mas marami na yung mga kongresista ang nagpahayag ng kanilang pagtutol doon sa substance ng impeachment complaint against kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na siyang dinedepensahan naman ng Makabayan Black, Bomboan? Oo, tama ka, Bombo Genesis. Kaya nga iba't iba yung mga panig na narinig natin ngayon dahil nga dito sa pinag-uusapan. Ito pala yung unang complaint, Bombo Genesis, na tinatalakay sa ngayon. So hindi pa napag-desisyonan kasi naninindigan ang Makabayan Black na ito ay sufficient in substance ang kanilang inihaing reklamo. Bagamat iba-iba ang interpretasyon ng ilang mga mambabatas pero karamihan ay hindi kumbinsido na impeachable offense ito, Bombo Genesis. Okay. Maraming salamat, Bomboan.
Live mula dito sa kamera, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Balik ko tayo sa usapin sa lagay ho ng ating panahon mga kabombo. Posible pong maapektuhan ng 39 na probinsya mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Dahil po yan sa pananasa ng bagyong Basyang. Ito'y batay sa report na nilabas ngayong araw ng Department of Interior and Local Government Central Office Disaster Information Coordinating Center. Kinabibilangan po ito ng mga sumusunod. Dito sa Luzon ay posible pong maapektuhan ng bagyo ang probinsya ng Masbate, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Palawan at ang probinsya ng Romblon. Diyan sa may Visayas naman, kinabibilangan po ito ng mga probinsya ng Aklan, Antique, Biliran, Bohol, Capiz, Cebu, Eastern Samar, Guimaras, Guimaras, Iloilo, Leyte, Negros Occidental, Negros Oriental, Siquijor, ang Southern Leyte at maging dyan sa may bahagi po ng Mindanao na kinabibilangan naman ng mga sumusunod. Ang Agusan del Norte, Agusan del Sur, Bukidnon, Camiguin, Cotabato, Davao de Oro, Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Oriental o lahat po ng bahagi ng Davao Region. Maging ang Dinagat Islands, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Maguindanao, Misamis Occidental, Misamis Oriental, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay o lahat po ng mga probinsya sa ilalim ng Zamboanga Peninsula. Ang mga naturang probinsya ay nasa ilalim po ng Alert Level Alpha o ito yung tinatawag na Yellow Category na nasasaklawan ng 420 kilometers na diametro ho ng bagong bagyo. Inaasahan po makakaranas ang mga ito ng malalakas na hangin na abot ng mahigit sa 55 km per hour at bahagyang malalakas hanggang sa napakalakas na pagulan na maaari pong tumagal ng ilang oras. Nagbabala naman po ang Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geosciences Bureau na posibleng makaranas ng malawakang pagbaha at mga serye ng pagguho ng lupa ang maraming lugar sa ating bansa dahil sa bagyong Basyang. Sa inilabas nga pong advisory ng naturang ahensya, nakasaad dito na posibleng umabot sa 1,498 na barangay ang makakaranas ng mga serye ng pagbaha at pagguho ng lupa. Dahil dito pinapabantayan ng Mines and Geosciences Bureau sa mga lokal na pamahalaan ang sitwasyon sa bawat komunidad, lalo na sa mga malapit sa katubigan at sa mga bulubunduking lugar. Pinapaalalahanan din ng ahensya ang mga residente sa mga lugar na inaasahang dadaanan ng bagyo tulad na lamang ng Visayas at Mindanao na maging alerto sa anumang banta. Lumalabas kasi na nasa 72-hour rainfall forecast ng State Weather Bureau na mataas ang banta ng pagbaha at pagguho ng lupa sa mga nabanggit pong lugar, lalo at inaasahan ang mga pag-ulan at magtatagal pa ng ilang oras. Ipinapaalala rin po ng National Disaster and Risk Reduction Management Council sa publiko na maging alerto sa biglang pagtaas o pagbaba ng flood levels at bantayan ng mga lugar na malapit sa mga ilog, mga slopes o dalisdis at mga drainage canal. Mamaya, update pa rin po tayo sa ilang pang mga development kaugnay pa rin po ng nagbabantang bagyong Basyang mga kabombo. Meanwhile, update po tayo mula dyan sa may Department of Justice. Binigyan din po ng Justice Department na hindi po apektado ang investigasyon sa flood control scandal sa kabilahuyan ng pagkakabasura ng 3 tax cases ng mag-asawang Diskaya. May update dyan si Bombo Gran Hilario. Binigyan linaw ng Department of Justice na hindi maapektuhan ang investigasyon ukol sa flood control project sa anomaly matapos ibasura ng prosekusyon ang ilang tax cases laban kina Sara at Curly Diskaya. Ayon mismo kay Justice Spokesperson Attorney Paulo Martinez, ang isu sa kanilang pananagutan sa usaping buwis ay walang kinalaman sa nakabibintang mga flood control cases na kinakarapa. Kaya pagtitiyak ng kaguran na tuloy-tuloy pa rin ang investigasyon, lalo sa manumalyang mga proyekto may kinalaman sa kontrobersyal na flood control. Kung maalala, ibinahagi kamakailan ng tagapagsalita na ibinasura ng prosekusyon ang 3 excise tax cases laban sa mga Diskaya. Kanyang sinabi na ang pagkakabasura ay bunsod ng matukoy ng prosekusyon na hindi naman importer ang naturang mag-asawa. Sa ilalim raw kasi ng batas, walang pananagutan mga ito sapagkat ang excise tax ay responsibilidad bayarin ng importer. Kung kaya't lusot anya ang mga mag-asawa o ang mag-asawang Diskaya patungkol sa partikular na mga reklamo may kinalaman sa pagmamay-aring mga luxury cars. Narito ating pakinggan si Attorney Paulo Martinez, ang spokesperson ng Department of Justice. 5, because in 3 other cases, na-dismiss naman po yung kaso.
what those 3 other cases refer to, ano naman po yan, ibang tax. Hindi siya income tax, it's excise tax. And alam po natin na excise tax is under the law, is payable by the importer. Nakita po ng panel na hindi importers sina Sara and Curly, so they were not liable for non-payment of excise tax. Ang may liability po magbayad ng excise tax would be yung nag-import talaga, kanino nila binili yung mga kotse. Kasi motor vehicles po yung subject ng mga kaso na to eh. So nakita nila na sina Discayas were end consumers, not the importers. They cannot be liable for non-payment of excise tax sa 3 kaso po na yon. So again, it's 5-3 dismissed, 2 will proceed to court. Kaugnay nito, ibinahagi ng naturang tagapagsalita ang mga behikulong tinutukoy sa ibinasurang tax cases sinampa ng Bureau of Internal Revenue o BIR laban sa mag-asawa. Muli, si Attorney Polo Martinez ang tagapagsalita nagkagawa ng katarungan. So sa isang kaso po na yon, it concerned, so let's start with Bureau of Internal Revenue versus Sara Discaya. That case concerned 2 subject motor vehicles, 1 Land Rover/Range Rover Evo and 1 Cadillac Escalade. That was dismissed because they were not liable for excise tax, not being the importers. The second case of BAR versus St. George Construction, Pacifico Discaya II and Cesar Discaya, that was dismissed. That concerned 2 motor vehicles as well, a Land Rover Range Rover LWB and a Mercedes-Benz Sprinter 316 CD. And then the third case concerns 2 more motor vehicles, a Mercedes-Benz V2020 CDI Avant and 1 Dodge Ram Rebel. So yun po yung mga coaching concerning these. Sa kabila nito, nakataktang ihain at sampa naman ng kaguran sa Court of Tax Appeals ang 3 tax case laban sa mag-asawang Discaya. Batay sa naging resolusyon ng prosekusyon, nakitaan ng prima facie evidence with certainty of conviction ang aligasyon sa reklamong kinakarapa. Partikular na sasampan sila ng kasong paglabag sa Section 154 at 155 ng National Internal Revenue Code. Nag-uulat live para sa Bombo Network News mula dito sa Yes, Bombo Genesis. Yes, although nung sabi ni Attorney Martinez kanina ay under ito sa Bureau of Internal Revenue, ano? Sila yung nagsampa ng tax case at dahil nga hindi importer itong mag-asawang Discaya, nagbigay ba ang Department of Justice ng kanilang opinion kung mahina ba yung kasong isinampa ng BIR? Kasi surely nakita ito ng BIR before man sila nagsampa ng case, ano? Bombo Bobo Genesis, natanong yan kay Attorney Polo Martinez at ang hiling niya na wag nang gumawa ng espekulasyon kung mahina nga ba yung naturang reklamo kung kaya't na ibinasura ang prosesyon. Tangi lamang niya binanggit na ang nakita o natukoy ng prosekusyon ay yung pagiging hindi importer ng naturang mag-asawa kung kaya't hindi sila yung may pananagutan sa nirereklamo ng Bureau of Internal Revenue. Bobo Genesis. Kasi maalala ko nung nag-file ng case ang Bureau of Internal Revenue, natanong din sila, andyan din ang Bombo Radio Philippines Zone, natanong din sila kung mabigat ba yung kasong ihahain against sa mag-asawang Discaya because of the tax evasion cases. Sabi nila, mabigat. And yet, here we are na lumalabas na dahil lamang doon sa hindi sila importer, na basura yung 3 cases, ano? Bombo Radio. Yes, Bombo Genesis, dahil nga din sa panibagong panuntunan ng Department of Justice o ng prosekusyon, lalo na pagdating sa pagsasampa ng kaso sa korte, ay ang hinihingi dito o yung tinutukoy dapat ay yung reklamo ay may kalakip na ebidensya na tinatawag na prima facie evidence with certainty of conviction at hindi lamang probable cause para magtuloy o tumayo bilang kaso ang naturang reklamo laban sa mga respondent sa kaso. Bobo Genesis. Okay. Maraming salamat, Bombo. Nag-uulat live mula dito sa Department of Justice. Ito si Bombo and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa ibang balita naman, inaasahan ng kampo ni Vice President Sara Duterte na mas marami pang ihahaing impeachment complaint laban sa Vice Presidente bago matapos ang kanyang termino sa taong 2028. Sa isang panayam, sinabi ng isa sa abogado ni Vice President Sara na si Attorney Michael Poa na sinabihan na sila ng pangalawang Pangulo na maghanda para sa posibleng mas marami pang reklamong isasampa laban sa kanya sa natitira pang taon ng kanyang termino.
Sa ngayon, nakasubaybayan niya ang kanilang kampo sa developments kaugnay sa inihaing panibagong impeachment complaints sa House of Representatives kung papaano nila ito aaksyonan, bagamat hindi pa nila maaaring ilahad sa ngayon ang kanilang posisyon. Subalit sang-ayon si Attorney Poa ng impeachment trial ang siyang angkop na venue para maipaliwanag ng Vice Presidente ang issue kaugnay sa paggamit ng confidential funds na isa sa pangunahing basihan sa mga reklamo ng impeachment. Anya, kanilang sasagutin ang lahat ng aligasyon sabay giit na walang basihan ang mga akusasyong anomalya laban sa Vice Presidente. Kaugnay pa rin po ng balitang yan, nakahanda rin umano si Vice President Sara Duterte na ibunyag ang pagkakilanlan ni Mary Grace Piatos sakali pong magpasyang Senado na magpatuloy sa impeachment trial ayon sa defense team ng Vice Presidente. Sinabi ni Attorney Michael Poa na kanilang sasagutin ang issue hinggil kay Mary Grace Piatos sa tamang forum at ito ay ang impeachment. Paliwanag ng abogado, may mga restrictions sa pagsagot sa confidential activities dahil maaring mamiligro ang isinasagawang operasyon. Sa katunayan niya, sa ilalim ng Republic Act No. 3019, punishable ang paglalabas ng confidential information sa mga hindi otorisadong tao. Subalit sa impeachment, kung ito ang proper forum, ay maaaring ilahad ito, bagay na kanila anyang pinaghahandaan na rin. Maalala hong ilan sa mga naging basehan para sa impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte ang mga ginamit na alias sa confidential receipts. Kabilang dito ang Mary Grace Piatos na kombinasyon ng pangalan ng isang sikat na restaurant at isang local brand ng chichirya. Noong nakalipas na taon, isinawalat naman ni House Deputy Speaker Representative Jay Conggun na si Piatos ang umunoy nakatanggap ng pinakamalaking share ng confidential funds na ibinigay ng Office of the Vice President noong Disyembre ng taong 2022. Base ito sa acknowledgement receipt na naka-attach sa liquidation report na isinumite ng Office of the Vice President sa Commission on Audit. Suspetsya ng mga mambabatas, ang naturang mga resibo ay gawa-gawa lamang o mabilisang inihanda para i-justify ang 125 million pesos na confidential funds na ginugol lamang sa loob ng 11 araw. Samantala, abangan din po mamaya itong mga karagdagan pang balita kaugnay po dun sa panukalang anti-political dynasty bill. Tinalakay na po yan sa Senado. Iginiit na kailangan daw naganap na tanggalin na sa pamahalaan ang dinastiya. Samantala, atin na pong dakuan ang balitang yan sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotoner. Tinalakay ngayong araw sa pagdinig ng Committee on Electoral Reforms and People's Participation ang mga panukalang batas na naglalayong ipagbawal ang political dynasty sa bansa. Sa kasalukuyan, 6 na panukala nakahinala yung limitahan o tuluyang pagbawalan ng sabay-sabay na pagtakbo sa gobyerno o paghawak ng posisyon sa gobyerno ng mga magkakamag-anak. Isa sa mga pangunahing isyong natalakay ay kung hanggang saan ang saklaw ng pagbabawal. Ayon kay Attorney Christian Monsod, isa sa mga framer ng 1987 Constitution, dapat umabot hanggang 4th degree ng consanguinity o affinity ang limitasyon dahil malalim na anya ang ugat ng political dynasty sa bansa. Dagdag pa ni Monsod, mahalagang saklawin ng panukala ang national level upang tuluyan ng maputol ang impluensya ng mga dinastiya sa politika. Higit niya, matagal nang nararanasan ng mga Pilipino ang negatibong epekto ng mga pamilyang paulit-ulit na namumuno. Kaya panahon na umanong buwagin ito sa pamamagitan ng batas. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Attorney Christian Monsod. Have already suffered enough from dynastic clans. So if we're going to pass a bill, let us pass a bill that totally dismantles this feudalistic system. Because one, it's already been said, there's a problem of corruption. We're really facing 4 problems as a nation today. The federalistic system of dynastic clans, the corruption that goes with it, and third, and I hate to mention this, that there are real questions about whether the Supreme Court really has independence. Samantala, sinabi rin ni Dr. Carmela Abaw, isang profesor na may direktong epekto ang political dynasty sa paggamit at pag-impluensya sa pondo ng pamahalaan, kabilang na mga proyektong tulad ng flood control projects. Dahil dito, tiniyak ni Senator Risa Hontiveros, ang chairman din ng naturang komite, na bibigyang prioridad ang pagtalakay sa mga panukala upang agad na matugunan ang masamang epekto ng political dynasty sa pamamahala at sa kapakanan ng mamamayan.
Kung ganyan, pakinggan natin ang tinig ni Senator Risa Hontiveros. Multi-billion peso flood control scam, yung paglala ng kahirapan, at yung patayan lalo na tuwing eleksyon. Lahat ito ay konektado sa binusog at pinalala ng political dynasties. Yung ating saligang batas, 1987 pa binigyang utos ang Kongreso. The state shall prohibit political dynasties as may be defined by law. Nearly 40 years is a long time, too long. This decades-old duty and obligation of Congress should no longer be ignored or delayed. Mula sa Senado, ito si Bombo East Sacotaner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo. Oras na meron na ho tayong 28 minutes mga kabombo makalipas so ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita, ipinag-utos na ng National Disaster Risk Reduction and Management Council sa mga lokal na pamahalaan ang agarang pagpapatupad ng preemptive measure kasabayan ng pagbabanta ng bagyong Basyang. Kabilang ho rito ang malawakang preemptive evacuation sa mga lugar na inasahang dadaanan ng bagyo at yung pagpapatupad ng no-sail policy sa mga karagatan na maapektuhan ng bagong sama ng panahon. Ito'y nakapaloob sa memorandum ng National Disaster and Risk Reduction Management Council na pinirmahan ng Executive Director at Office of Civil Defense Administrator Undersecretary Harold Cabreros. Ipinagutos din ang agarang pagbibigay ng tama at napapanahong mga impormasyon sa publiko gamit ang multiform communication. Paglalagay ho ng tamang warning sign sa mga lugar na delikado sa landslide at mga pagbaha. Paglalabas ng travel advisory at posibleng suspension sa land at travel o air travel. Katwiran ho ng konseho ang maagang pagpapatupad ng preemptive evacuation sa mga lugar na mataas ang panganib ay pagpapatupad po ng no-sail policy at movement restriction ay upang masigurong ligtas ang publiko mula sa bantang dala ng naturang bagyo. Pinapalalahanan din ng konseho ang mga miyembro ng ng National Disaster and Risk Reduction Management Council na magpreposisyon na ng iba't ibang resources at tiyaking handa ang mga personnel, handa ang mga sasakyan at mga kagamitan para sa mabilisang tugon sa oras huyan na magkaroon ng mga emergency situation. Samantala, kinansela na po ang biyahe ng ilang shipping lines dahil sa masungit na panahon dala ng bagyong Basyang. Batay nga sa report na inilabas ng Philippine Ports Authority, 2 port management office na ang nakapagtala ng kanselasyon ng biyahe. Kinabibilangan po ito ng port dyan sa may Eastern Leyte, Samar, kung saan hindi na po pinayagang bumiyahe ang mga sasakyang passenger vessels mula sa Port of Guyuan. At hindi na rin po pinayagang bumiyahe ang mga barkong nakabase sa may port po ng Negros Oriental o Siquijor. Hindi rin po inaalis ang posibilidad na madaragdagan pa ang kanseladong mga biyahe kasabay ng lalo pang paglakas ng bagyong Basyang at paglawak ng sirkulasyon nito. Paalala naman po ng Philippine Ports Authority sa mga shipping lines na maaaring agad magkansela ng biyahe ang mga ito basta tiyakin po na nakasunod sa panuntunang itinatakda ng kani-kanilang pong mga Certificate of Public Convenience na inilabas ng Maritime Industry Authority. Pinapaalalahanan din ang mga ito na agahan po ang paglabas ng abiso bilang gabay sa mga pasahero na may nakatakdang biyahe. Ipinapaalala ng Department of Agriculture naman sa mga magsasaka ng bansa na agahan pong anihin ng mga pananim kasabayan ng pagbabanta ng bagyong Basyang, ang ikalawang bagyong pumasok sa Philippine Area of Responsibility ngayong taon. Sa advisory na nilabas ng Department of Agriculture, pinapayuhan pong mga magsasaka na anihin ng kanilang mga pananim na maaari pong anihin bago pa man ang inaasahang pananalasa ng bagong bagyo. Pinapatayak din ng Department of Agriculture na nailagay ang mga reserbang binhi, mga planting materials at iba pang mga kagamitan o mga gamit pansakahan doon sa mas ligtas na lugar at mas mataas na lugar na hindi po kayang abutin ng tubig baha. Pinapaalahanan din ng mga magsasaka na linisin ang mga irrigation canal upang maiwasan ang pagkakaipon ng tubig baha na kadalasan pong nagpapabaha sa mga sakahan. Para sa mga mangingisda, ipinapayo sa kanila ang maagang pagdadala sa mga bangkang pangisda at iba pang kagamitan sa mas mataas na lugar na ligtas mula sa banta ng pagbaha at banta ng storm surge. Pero sa ngayon po, wala pa pong itinataas mga kabombo na storm surge sa limang bahagi ng ating bansa. Kasabay po yan ng pananalasa ng bagong bagyo.
Ipinapalala rin ng Department of Agriculture na ipagpaliban na muna ang paglalakbay at pangingisda sa mga karagatan dahil yan sa inasahang malalakas at mga matataas na mga pag-alon. Samantala, kuha pa tayo ng mga karagdagang balita, mga akusasyon ng China hinggil sa exercise box ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Pawang wala daw basihan ayon yan sa Armed Forces of the Philippines. May nakalapang detalye dyan si Bombo Bea Piniza. Binigyang diin ng Armed Forces of the Philippines ang mga naging akusasyon ng China hinggil sa pagkakaroon ng exercise box ng Pilipinas sa West Philippine Sea ay pawang mga walang basihan at mga maling impormasyon na patuloy na ipinapakalat ng China para bigyang hustisya ang kanilang mga illegal na presensya sa naturang katubigan. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, ang mga pagsasanay na isinasagawa ng militar sa exercise box sa West Philippine Sea ay pre-scheduled, duly coordinated at inaprubahan din ng pamahalaan ng Pilipinas at maging ng mga kaalyadong bansa nito. Dagdag pa ni Trinidad, ang kinalalagyan ng exercise box ay pasok sa exclusive economic zone ng Pilipinas na siya nagbibigay ng karapatan at jurisdiksyon sa militar na magsagawa ng mga pagsasanay. Maliban dito, nasa layong 600 nautical miles ang naturang exercise box mula sa kalupaan ng mainland China na siyang nagiging dahilan kung bakit walang mga sapat na suporta mula sa mga umiiral na batas o international laws ang kanilang mga akusasyon at ang kanilang pangangamkam sa West Philippine Sea. Binigyan din ni Trinidad na ang pagsasanay o war games na magpapatuloy simula Enero 22 hanggang Marso at 31 ay naipagbigay alam na sa mga otoridad sa pamamagitan ng Notice to Airmen and Mariners na siyang kinumpirma naman ng Civil Aviation Authority of the Philippines. We are accused of stoking tensions in the West Philippine Sea. These accusations are baseless. The area is covered by a notice to airmen that covers activities that are pre-scheduled, duly coordinated, and approved between the Philippines and her treaty ally. These exercises are well within our EEZ, areas that we have sovereignty, sovereign rights, and jurisdiction. It includes Bajo de Masinloc. It is more than 600 nautical miles from mainland China. No provision of international law supports their claim or their accusation. On the other hand, many more such activities and notices will be issued in the coming months. Samantala, nanindigan naman ang sandatahang lakas ng Pilipinas na palagi silang nag-i-issue ng Notice to Airmen and Mariners kada magsasagawa ng pagsasanay ang kanilang hanay bilang abiso sa mga dumadaang commercial vessels at aircraft sa West Philippine Sea. Mula dito sa Camp Aguinaldo sa Quezon City para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Para sa mga tennis fans, magkakabombo abansa na po sa quarterfinals ng Abu Dhabi Open Doubles category ang dalawang Southeast Asian tennis star na sina Alex Yala at Janice Chen, isa po sa mga tennis star ng Indonesia. Tinalo ho ng dalawa ang tandem nitong sina Canadian tennis player Leylah Fernandez at French player Kristina Mladenovic. Yan po sa pamagitan ng third set na super tie break sa pamagitan ng score na 10-6. Una pong ibinulsa ng dalawang Southeast Asian na ang unang set sa score na 7-5, ngunit itinabla po ito ni na Fernandez at Mladenovic sa second set sa score na 3-6. Pagpasok po ng deciding set, o ito po yung ikatlo na, unang naibulsa ng Canadian at French tandem ang kalamangan, ngunit agad ding nakarecover o nakabawi sina Yala hanggang sa ibulsang panalo sa pagtatapos na po ng naturang laban. Natapos ang match sa score na 7-5, 3-6 at 10-6. Daano pang umusad na sa quarterfinals itong sina Yala at Chen. Itatakda pa lamang mga kabombo ang susunod na makakalaban ng dalawang superstar habang nagpapatuloy ang iba pang round of 16 match sa naturang torneo. Bombo International News. Nilagdaan na ni US President Donald Trump ang 2026 spending bill nitong araw ng Martes oras sa Amerika. Winaksan nito ang 4 na araw na partial government shutdown na nag-ugat sa pagtutol ng Democrats sa pagpopondo para sa federal agency na nagsasagawa ng malawakang immigration crackdown sa Amerika.
Ang paglagda ng US President sa spending bill ay matapos itong maipasa ng House of Representatives sa boto na 217 to 214 nitong araw ng Martes na nauna na ring ipinasa ng Senado noong nakalipas na linggo. Sa signing ceremony sa White House ay inihayag ni Trump na isang malaking tagumpay ang naturang bill para sa mamamayan ng Amerika. Anya, nagtagumpay sila sa pagpasa ng isang responsable na fiscal package na nagtanggal sa mga walang kabuluhang federal spending habang sinusuportahan ang mahalagang programa para sa kaligtasan, seguridad at kaunlaran ng mamamayan ng US. Sa pamamagitan naman ng legislation, garantisado na ang buong taong pagpupondo para sa federal government hanggang sa pagtatapos ng Setyembre, maliban na lamang sa Department of Homeland Security na inilagay sa 2-week constraint matapos mapatay ng federal agents ang 2 Americans sa Minneapolis. Itinakda ang bagong deadline sa pagpaso ng pagpupondo sa Department of Homeland Security sa Pebrero 13 ng kasalukuyang taon. Meron na lamang po tayong 22 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Bago sa ating mga provincial report, mga kabombo, update po muna tayo dyan sa may bahagi ng Senado. Naniniwala si Senate President Franklin Drilon na ang mga pinakahuling paggalaw sa Senado ay may kaugnayan daw sa 2028 presidential elections. Pangunahin po rito ang napaulat na pagpapalit ng liderato sa mataas na kapulungan. Paliwanag ni Drilon, posibleng maimpluwensyahan ang desisyon ng mga senador sa papalapit na national elections. Kasabay na rin yan ng pagnanais ng mga ito na maging bahagi ng majority bloc. Inihalimbawa ng dating mambabatas ang panibagong ulat na nagpapalit o pagpapalit ng lider sa Senado at mga mahinang kapit nitong si Senate President Vicente Soto III sa kanyang posisyon. Malaki ang posibilidad anya na ang boto ng mga senador na dating sumuporta sa Senate presidency ni Soto ay maapektuhan ng kanilang pipiliin o susuportahan sa nalalapit na national elections. Tinukoy din ng batikang senador ang isang sitwasyon kung saan may isang malaking presidentiable tulad ni Vice President Sara Duterte na posibleng mag-alok ng vice presidency sa isang senador o maging katandem sa nalalapit na halalan kapalit ng kanyang suporta. Naniniwala ang dating senador na halos lahat ng mga alokasyon ng politiko ngayon o mga aksyon ng politiko ngayon ay hindi lamang po sa Senado ay dahil yan sa epekto at impluwensya ng nalalapit na presidential at local elections sa 2028. Sa oras na ito, dumako na po tayo sa mga balita mula sa lalawigan. Ang search and retrieval operation sinimulan na para sa Siampa na nawawalang pasahero. Nalulan po ng motorbangka Amihara. Kaugnay niyan, kumuha tayo ng update sa pag-uulat ng Bombo Radio Davao. Inihinto na ng mga otoridad ang isinagawang search and rescue operation para sa siyam na mga nawawalang pasahero ng nalunod na MBCA Amihara. Ayon kay Commodore Philip Soria ng Coast Guard District Southeastern Mindanao, simula kahapon, search and retrieval operation na ang kanilang inilunsad 16 na araw mula nang ginawa nila ang paghahanap sa naturang mga biktima. Inihayag pa ni Soria na itigil na nila ang search and rescue operation matapos ang masusing pagsusuri sa lagay ng panahon, posibilidad na may matagpo ang buhay pa at kaligtasan ng mga personel na kabilang sa operasyon. Pero bago umano nito, kinausap muna nila ang mga pamilya ng mga missing na biktima upang ipaliwanag ang mga kadahilanan ng naturang hakbang. Sa kasalukuyan, limitado na lamang ang mga assets na ginagamit sa search and retrieval operation, pero tiniyak ng mga otoridad na patuloy ang koordinasyon ng Coast Guard, mga lokal na tanggapan ng disaster response at iba pang ahensya upang masigurong walang lugar na mapapabayaan sa operasyon sa kabila ng banta ng masamang panahon at delikadong kondisyon ng dagat. Batay sa pinakahuling datos, isa ang na-rescue mula sa 16 na pasahero, 6 na bangkay ang na-recover at 9 pa ang missing. The search and retrieval operation will be determined, sir, na kung gaano katagal, sir, no? Until such time that we have insured the family and ensured na wala na kita'y breakthrough for several days, na wala na kita'y nakuha, then that's the time that we will announce the termination of search and rescue and search and retrieval efforts. So wala pa po sa termination, iba ang termination. We are on the retrieval phase pa lang. When we say termination, totally wala na tayong effort available in our SAR areas. We will just announce to our maritime users and other agencies to be on the lookout for possible recovery of debris, recovery of
floating wreckage, whatever that may be. Mula rito sa Davao City, ito si Bombo Rayan Martinez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mula dyan sa may Davao Region, dako tayo dyan sa may bahagi po ng Western Visayas, mga kabombo, ang lalawigan po ng Iloilo. Nakataktang ideklara bilang insurgency-free ngayon pong buwan. Ang Philippine Army iniulat naman ang malaking pagbaba ng bilang ng mga rebelde sa Western Visayas. Kaya dyan ang Bombo Radio Iloilo. Posibleng ideklara ng Philippine Army na insurgency-free ang lalawigan ng Iloilo ngayong buwan. Sa panayam ng Bombo Radio kay Brigadier General Nel Richard Patricio, Commander ng 301st Infantry Brigade ng Philippine Army, sinabi nito na kabilang na ang Iloilo sa bagong status na tinatawag na Stable Internal Peace and Security. Ito ay isang lugar na hindi na itinuturing na kuta ng Communist Party of the Philippines o CPP at ng armadong sangay nito na New People's Army o NPA. Ayon sa kanya, mayroon pang kaunting mga engkwentro, ngunit hindi na ito makabuluhan o malalaking sagupaan dahil ang mga ito ay pawang mga natitirang miyembro ng mga nabuwag na pangunahing grupo ng NPA. Kapag idineklara ang Iloilo bilang isang Stable Internal Peace and Security Area, ang KAPIS na lamang ang mananatiling lalawigang apektado ng insurhensya sa Panay Island. Ang lalawigan ng Antique ay inilagay sa parehong status noong nakaraang taon, habang nakamit naman ito ng Aklan noong 2010. Ayon sa mga opisyal, layunin ng deklarasyon na pasiglahin ang kaunlaran sa kanayunan, hikayatin ang mga pamumuhunan at isulong ang paglago ng mga komunidad sa pamamagitan ng whole of the nation approach. Iniulat din ng Philippine Army ang malaking pagbaba sa bilang ng mga rebeldeng NPA na kumikilos sa rehiyon dahil sa pag-aresto, neutralisasyon at pagsuko ng ilang lider ng NPA ng rebeldeng grupo, dahilan upang maging hindi na makabuluhan ang operasyon ng mga ito. In terms of reduction, for the past year, nasunod-sunod ang operation, sunod-sunod ang mga pag-surrender, sunod-sunod ang encounter. Right now, ang nasa liton is 15, but I think it's part of that sa 15 is may mga inactive na. So we're waiting pag to yung mga efforts namin to surrender. Ang effort is to declare ang Iloilo, na i-push na ng declarations ang Iloilo by Feb or by first quarter of this year. Si Brigadier General Nel Richard Patricio, Commander ng 301st Infantry Brigade ng Philippine Army. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Gisa Padios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Isang pulis po ng Surigao del Sur may person of interest na sa pananambang kay Barobo Mayor Ronito Martizano. Kumuha pa tayo ng buong detalye dyan sa pag-uulat ng Bombo Radio Butuan. Sinimula na ng binuong Special Investigation Task Group kung SITG Martizano ang kanilang mas pinalalim na investigasyon ukol sa pananambang kahapon kay Mayor Ronito Martizano sa bayan ng Barobo, Surigao del Sur. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Butuan, inihayag ni Surigao del Sur Police Provincial Office Director Police Colonel Jeffrey Lawrence Mauricio na handa na silang magsasampa ng kaso laban sa natumbok na mga person of interest na nakita ng mga nakasaksi sa nasabing krimen na naganap pasado alas 4:40 kahapon ng hapon sa barangay Dughanon. Inaantay na lamang nila ang time availability ng mayor, lalo na't kakagaling pa lang nito sa operasyon at sa ngayon nasa ligtas na itong kalagayan habang nasa ospital pa rin ang kanyang close-in bodyguard. Isa sa mga anggulong kanilang tinututukan na posibleng motibo sa krimen ay ang pagpasara nito sa illegal na large-scale mining operation sa barangay Tambis nitong nakaraang Sabado, kung saan mga insik umano ang nag-finance nito. Hindi po natin yan na binabaliwala po, sir. Kasama po yan sa investigation po na gagawin po natin, na ginagawa po natin na ngayon, sir, na kung may kinalaman po ba yung mga ganyan po na ginawa po ni Mayor kontra po doon sa pagpapasara po ng mga mining po doon sa lugar po nila sa Barobo po, sir. Mula rito sa Bombo Radio Butuan, ito si Bombo Benzi Barasan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Balik ko tayo dyan sa may bahagi ng Visayas, mga kabombo. Itong pagtatapon ng basura sa may Konsolasyon matapos gumuho po ang Binaliw landfill dahil yan sa landslide. Nirereklamo ni Mayor Alegado dahil yan sa kawalan daw ng koordinasyon ng Cebu City at ng Mandaue. May update ang Bombo Radio Cebu. Nagpahayag ng matinding pagkadismaya si Consolacion Municipal Mayor Teresa Nene Aligado matapos malaman na ang ilang local government units ng Metro Cebu, partikular na ang lungsod ng Cebu at Mandaue, ay hindi muna nagipag-ugnayan sa kaniyang munisipyo bago ang pansamantalang pagtapon ng kanilang mga basura sa pasilidad ng Asian Energy sa Barangay Pulog, Consolacion. Ang hakbang na ito ng mga karatig lungsod ay bunsod ng nangyaring landslide accident sa Binaliw landfill noong nakaraang Enero 8 na naging dahilan ng pag-aantala ng operasyon at krisis sa basura sa rehiyon. Sa naging pikikipag-usap ni Mayor Aligado sa mga miyembro ng media, kanyang idiniin na naging malaking problema ang kawalan ng koordinasyon dahil sa pagpasok ng mga dambuhalang truck ng basura na nagdulot ng matinding pagsikip ng daloy ng trapiko. Dagdag pa ng alkalde, nagreklamo na rin ang kanyang mga konstituente dahil sa mga nahuhulog na karga mula sa mga truck at mga unti-unting pagkakasira ng mga interior roads sa munisipyo na hindi kayang suportahan ang bigat ng mga nasabing sasakyan. Dahil sa mga reklamong natanggap mula sa Barangay Pulog at mga karatig na lugar, nanawagan ng alkalde ng maayos na kolaborasyon upang sabay-sabay na masolusyonan ang krisis sa basura matapos ang operasyon sa Binaliw. Naglatag na rin ng mahigpit na alintuntunin ang munisipyo kung saan ang Asian Energy Landfill ay tatanggap lamang ng kabuuang 500 to 600 tons ng mga basura kada araw upang masiguro na hindi overloaded ang pasilidad at mapanatili ang kaayusan sa lugar. Sa ilalim ng bagong guidelines na inilabas ni Mayor Aligado, hinati ang alokasyon kung saan ang bawat LGU ay pinayagan lamang na magtapon ng 100 to 150 tons habang ang Konsolasyon ay may nakalaang 85 tons batay sa kanilang sariling kalkulasyon. Hinati rin ang oras ng operasyon sa pasilidad kung saan ang umaga ay itinalaga para sa mga lokal na pamahalaan habang ang mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon ay nakalaan naman para sa mga pribadong kumpanya upang maging maayos ang daloy ng mga truck. That is the reason why I want a collaboration, because in this world of ours, we're not an island. We have to coordinate in order to effect progress, to effect success and peaceful resolution of a problem being faced. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang military capability naman ng Pilipinas dapat daw unahing palakasin kaysa sa palitan ng argumento at opinyon ayon sa isang eksperto. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang panayam ang Bombo Radio Kawayan. Iginiit ng isang eksperto sa security and military diplomacy na mas nararapat na pagtuunan ng pansin ng mga mambabatas ang pagpapalakas ng kakayahang militar ng Pilipinas kaysa makisangkot sa politikal na bangayan. Ito ay kaugnay ng mga naganap na palitan na may init na pahayag sa pagitan ng mga senador at ng Chinese Embassy, partikular sa paggamit ni PCG spokesperson Jay Tariela ng caricature ng mukha ni Chinese President Xi Jinping at ang tinaguriang World War sa Senado at Kamara. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Dr. Chester Cabalsa, sinabi niyang mas makabubuti para sa Pilipinas na palakasin na lamang ang sariling kakayahan upang ipagtanggol ang sarili laban sa mga bansang nagtatangkang agawin ng teritoryo nito. Ayon kay Cabalsa, hindi dapat umasa ang Pilipinas sa mga kaalyadong estado bilang pangunahing tagapagtanggol. Mas mainam na gastusin ang pondo sa pagpapalakas ng sariling military capability upang matiyak na mapapangalagaan ang soberanya ng bansa. Dagdag pa niya, hindi rin lubos na epektibo ang tulong ng ibang bansa sa pagtatangkol sa inaangking teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kaya mas makabubuti ang gumawa ng sariling hakbang para palakasin ang puwersa. Binigyang din ni Cabalsa na patuloy na nagbabago ang pandaigdigang sitwasyon kaya kinakailangang makasabay at mag-adapt ang Pilipinas sa mga pagbabagong ito. Bagaman may mga palitan ng pahayag sa Senado at Kamara, sinabi niya na maituturing lamang itong simbolikong pagpapahayag ng opinyon. Hindi ito dapat ipalit sa aktual na pagpapalakas ng kakayahang militar ng bansa na siyang tunay na susi sa pagtatanggol ng soberanya na sumusunod pa rin sa international law. Obligasyon ng gobyerno natin na palakasin ang armed forces natin, lalong-lalo na yung Navy at Air Force natin, pati na rin yung Coast Guard. Dahil importante na malakas yung ating depensa kung sakaling magkaroon ng kaguluhan para hindi na rin tayo nagkakaroon ng utang na loob sa mga malalakas na bansa, no?
Sa totoo lang, internal problem natin ito. Problema po ito ng Pilipinas at hindi kinakailangan nangingialam din yung mga ibang bansa. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo. Meron na lamang tayong 9 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Hanggang sa 45 million daw na kilo ho ng mga isdang nawawala bawat taon dito sa Pilipinas. Batay ho ito sa bagong pag-aaral na isinagawa ng isang marine advocacy group. May exclusive report dyan ng Bombo Radio Legazpi. Lumabas sa isang pag-aaral na isinagawa ng Marine Advocacy Group na Oceana na umaabot sa 45 million na kilo bawat taon ang dami ng isdang nawawala sa Pilipinas. Ayon kay Oceana Philippines Acting Vice President Attorney Liza Osorio, sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, pinaka-apektado ng pagkawala ng isda ang 2.5 milyong mangingisda sa buong bansa matapos magtala ng taunang pagbaba mula sa 2.6 million metric tons noong 2010 patungong 1.9 million metric tons noong 2023. Kanilang sinuri ang kasulukuyang sitwasyon ng karagatan pagkatapos ng implementasyon ng Republic Act No. 10654 o ang Fisheries Code. Ngunit kanilang nadiskubre na hindi ito nakatulong bagkus ay umabot pa sa 2,500 pesos hanggang 7,000 pesos ang nawawala sa buwan ng kita ng mga municipal fishers. Idinagdag din niya ang dato sa 2017 National Stock Assessment Program report ng pamahalaan kung saan 88% ng mga fish stocks ay itinuturing na overfish at depleted na isang nakakabahalang sinyales lalo na para sa mga kalimitang isda tulad na lamang ng sardinas at galunggong. Ipinunto din ni Osorio na ma-close fishing season na ipinapatupad sa iba't ibang munisipalidad ay hindi sapat upang mabawasan ang nawawalang isda at maibalik ang overfish stocks habang binigyan diin ang epekto ng ilegal na pangingisda na laganap pa rin lalo na sa Palawan at Tawi-Tawi. Since 2010, we are losing fish stocks very, very fast. Yung nawawala sa atin as 45 million kilos of fish per year since the time that we have studied yung since 2010. And 88% ng assessed na fish stocks natin ay sinasabing overfish na. Medyo nakakabahala to. Mula rito sa impilan ng Bombo Radio Legazpi, ito po si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Lumitaw sa pag-aaral ng World Health Organization at ng International Agency for Research on Cancer na 4 sa bawat 10 kaso ng cancer sa buong mundo ay maaaring maiwasan. Tinatayang 37% ng lahat ng bagong kaso noong 2022 o humigit kumulang 7.1 million ay may kaugnayan sa mga sanhi tulad ng paninigarilyo, alak, labis na timbang, kawalan ng ehersisyo, polusyon, ultraviolet radiation at mga impeksyon. Paninigarilyo ang nangungunang sanhi na responsable sa 15% ng mga kaso. Kasunod dito ang impeksyon at alak. 3 uri naman ng cancer, lung, stomach at cervical ang bumubuo ng halos kalahati ng lahat ng maaaring maiwasang kaso. Mas mataas ang pasanin sa mga lalaki kumpara sa mga babae na may malaking kaugnayan sa paninigarilyo at impeksyon. Binibigyang din naman ng World Health Organization ang pangangailangan ng mas mahigpit pang kontrol sa tabako, regulasyon sa alak, pagbabakuna laban sa human papillomavirus at hepatitis B at mas malusog na kapaligiran upang mabawasan ang global na pasanin ng cancer. Bombo Sports News. Karagdagan sa ating sports news mga kabombo, maglalaro na sa Boston Celtics ang dating big man ng Chicago Bulls na si Nikola Vucevic. Matapos ho siyang i-trade ng naturang koponan. Batay sa inilabas na impormasyon ukol ho sa naturang trade, kapalit nitong si Vucevic ang guard na si Anfernee Simons at isang second round pick. Si Simons mga kabombo ay na-trade lamang ho sa Boston nitong July 7 ng nakalipas na taon, kapalit noon ng two-way player na si Jrue Holiday. Ngayong season, nagagawa ho nitong si Vuce na magpasok ng 16 na puntos so 16 points kada laro at 9 na rebounds. Una po siyang naglaro ng 9 na season sa Orlando Magic at noong 2020 at 2021 season ay nalipat po siya sa Chicago Bulls.
Napapanatili po niya ang dalawang pagkakataon na nakapasok sa All-Star Game habang naroon po sa Bulls. Sa kabilang banda naman, hawak nitong si Simons ang average na 14.2 points per game at napapanatili ho niya ang 39.5% shooting mula sa 3-point line sa loob po ng maikling panahon na kanyang pananatili sa Celtics. Matatapos na ho ang trade deadline mga kabumbos sa NBA sa Pebrero 6 at inasahang mas maraming trade pang mangyayari sa susunod na 2 araw. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit ang ating mga social media page. Lalo ho ngayon at meron tayong binabantayan na isang sama ng panahon mga kabumbo na inasan po makaka-apekto dyan sa may Mindanao at Visayas area. Pwede po kayong magsubaybay ng mga fresh news mula ho sa ating mga provincial station. Dyan sa may Visayas area, sa mga kababayan po natin dyan sa may Iloilo province at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Iloilo at Star FM Iloilo. Sa Negros area naman, nariyan po ang Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Ganun din po dyan sa may bahagi ng Cebu province at mga katabing probinsya, ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Dyan sa Rojas area o sa may probinsya po ng Capiz at mga katabing probinsya, ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Diyan naman sa Mayaklan at mga katabing lugar, ang Bombo Radio Calibo at sa Leyte area, nariyan po ang Bombo Radio Tacloban. At bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Perata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Yan na pong galipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition ng back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.
ang sining litrato kag slogan sa Atipan Center sang Iloilo City Hall kasunod sang anti-EPAL policy. Si Congresswoman Jam Baronda may panugdaon man, may kantanan sa sining policy nga ginapatuman karon sa Department of Interior and Local Government. Mga balita nagikan sa Iloilo City Hall with a Bombo Hana Andas sa report. Please go ahead. Ni Mayor Isa Treñas ang pila ka mga litrato kag slogan sini sa Atipan Center sa 7th floor sa Iloilo City Hall Bombo Cham. Ini man ang kaangot man sa pagsunod sa Memorandum 2026-006 ng Department of Interior and Local Government nga ginpanaog sa Enero 29. Ini man ang nasalitan nga memorandum ang nagamando man sa tanan nga provincial, city, municipal kag barangay officials kaupod ang DILG Central, Regional ag Field Offices kag mga attached agency nga siguraduhon nga wala sang pangalan, litrato, logo, initials, color motif, slogan o kung bisan ano pang identity symbol sang public official nga makita sa mga signage, marker, tarpaulin kag iwan pa nga mga materyales nga ginbayaran sang pondo sang gobyerno. Sunod diri man sa alkalde pinaagi kay Mr. Condilaga Dozal ang spokesperson sini iya ginapahayag na nakatalana man diri nga magakanaog pas ang memorandum sa tanan man sini nga opisina agod nga mapatuman gid sang maayo ang ining pagsilundan kaskag mapakakas na ang ining mga pangalan sa mga proyekto kag programa sa syudad nga ginapunduhan iya sang gobyerno. Nagpadala naman diri sang letter mismo si Mayor Isa Treñas sa opisina nga in charge man sa programs and projects sang syudad nga likawan na nga pagbutang man sang mga pangalan kag slogan mismo sang alkalde kag kung sino pa nga opisyal diri sa Iloilo City Hall agod nga kasulundan man sa ining DILG Memorandum 2026-006. Aton rin obserbahan sa Iloilo City Hall ang 7th floor ang Atipan Center nga sang una mayara dira sang dako man nga litrato ni Mayor Isa Treñas ang ginkakas na kag ang slogan sini nga because Raisa cares bilang slogan sini ginakakas naman kahapon insigida Bombo Cham. Although nga mayara man sa mga clarifications pa ang bahin sang DILG Iloilo City kung ano pagdiri nga mga gusto nila nga klaruhon man sa central office and regional office ng DILG ang ginahulat-hulat man sa opisina sang alkalde but then makapasiguro nga naumpisahan kag ipatuman gid mismo sang iban pa nga mga opisyal diri man sa may Iloilo City Hall mapa mismo sa bahin sang main building sini and diri man sa may legislative building. Ipabati nato na nanging pahayaga ni Mayor Raisa Treñas. Compliance with DILG Memorandum Circular 2026-006 gilayon nga nagpatuman sang nagakaangay nga tikang ang Iloilo City Government under sa administration ni Mayor Isa Treñas. Kahapon mga pasado alas 11 na-receive sang Office of the City Mayor ang ining memorandum circular nagikan sa City DILG. And immediately nagmando ang aton nga alkalde i-comply ang ining memorandum circular. Ginpauna niya ang ara sa sulod sang iya sining opisina, particularly dira sa may aton nga Atipan Center, no? May mga unnecessary graphics, no, nga pangkakas dira. And natalana man nga magpapanaog sang memorandum ang alkalde sa tanan nga mga offices nga nagapatuman sang mga projects and programs sang Iloilo City Government nga ginpondohan sang gobyerno. Agod nga ma-ensure naton nga ang tanan nga mga projects, no, nga igapatuman sa nga Iloilo City Government magasunod sa sining memorandum circular, no. Kag ginapasiguro man sang syudad nga ang tanan nga opisyal kay empleyado sang Iloilo City Government
ang magasunod kag magatuman sa sining memorandum circular, no, as a part man sang aton sining responsable nga panggobyerno. Na batian na naging pahayag ni Joy Santiago Gonzalez, spokesperson ni Mayor Raisa Treñas, Bombo Cham, kaangot madri sa ining Memorandum 2026-006. Alright, anong Atipan Center ang iban na mata-mata naman? Yes, Bombo Cham, kay Tia sa madri sa spokesperson, gamay lang man gawa ang ining mga agri sa may Iloilo City Hall. Kung nakitaan sa may ground floor, sumita lang, mayara sila sa information desk sa Atipan Center. Ang napangkakas naman ang mga slogan and the pictures mismo sa alkalde. But then sa mga proyekto, siniyon sa mga Uswag and Raisable Center Abi. For example, ang ginamat-amata naman sa Iloilo City Government nga makakas ini Bombo Cham. Alright, kung pinakakas na ni Mayor Inday Raisa Treñas ang sa City Hall na kang sa iya pagin sining mga sa mga proyekto sa syudad nga makita ang iya sining pangalan. How about ang aton sining Lone District Representative ya? Anong iya sining lihok diri Bombo Hana? Yes, tama ina Bombo Cham, bago din naman nagpagmadrisa ang statement si Congresswoman Julian Jamjam Baronda nga suportado gid niya ang inisambitan nga memorandum nga ginaog sa DILG and sa pagkamatuod sa bahin man sa iya opisina subong na-check naman niya nga daw gamay lang man wala man gawas ang litrato kag mga pangalan but then ang slogan siguro nga gugma madamo no dira sa iyang opisina that's why nga tigin na amat-amat naman ini katakakas kag sa iba naman iyang mga buildings kag mga projects iyang agin patuman just like abi sa may pila ka mga daw center, the People Center, since the People Center, mandiri ang pangalan, hindi specifically for her or may nakabutang ginisang litrato niya ang napakakasaman. Also, padala naman sa letter diri ang Department of Public Works and Highways, kapin pa ang Region 6 mismo, na kung may ara pa sa mga project billboard, wala, kasi isa man ini sa mga bawal gid sa memorandum nga sa project billboard, wala sang pangalan, quote, slogan, kag iban pa nga mga tinag-identify man nga ini proyekto ni Congresswoman Jamjam Baronda ang napakakas naman, amat-amat, and target nga matapos either this week or next week, Bombo Cham, nga mapatapos man sa kongresista ang ining pagpatuman mismo sa DILG memorandum. Ibabati naton ang nanging pahayag ni Congresswoman Julian Jamjam Baronda. Well, we support that dahil sa una na we support it na mas mayugid na para at least ang gobyerno yara ang transparency, practice nato ng good governance. I believe ang una nga memorandum circular sa DILG was 2010 pa. So may bagpusubong, naging pagwa sa Secretary Mulya, and I really support it. So yung office, paano kita makasupport? Sa office na kung makita niyo siguro wala man din sa itsura naton. I'm trying to check kay every project which na may marker na. So when I ask Secretary, this is EPA, this is EPA, wala man sa itsura. Siguro we'll see kung ano ang dapat. Then I already wrote a letter addressed to DPWH, making dated Monday, nga kung may arak man, and may kakas. So far, wala man ngalan nga hugma or itsura ko ang isa ka building. But all of the building niya, o gobyerno, dapat people's building or people's multipurpose para hindi siya distinct sa isa ka public servants o ka-local mga politicians. And we welcome it and we congratulate in advance the I hope ipatuman din nila ng memorandum circular para at least matatag ito pag-asa sa hindi naman pag-asyudad sa Iloilo at bubos na Pilipinos, bubos sa Pilipinas. May timetable ikaw po, saan mo muli makompleto ang mga compliance sa sining memorandum? Well, kung nakita ko, wala ito gamay ng tulima ng kabilog ang may arak sa actually not my name. It's hugma, shadow hard. So we need to get it. Kag hindi man siya actually sa building. So we will comply and make sure within this week or next week. Napatian na nanging pahayag ni Congresswoman Julian Jamjam Baronda Bombo Cham kaangatri sa pagsunod pagpatuman mismo sa iya opisina sa DILG Memorandum 2026-006.
Alright. Sa kay kong niya, pati ang DPWH, gisulatan niya nga kung may ara nira sa mga proyekto nga ginpaninguaan niya man, kwaon gin kakso niya siningangalan. Subong man sa kay Mayor Inday Raiza Treñas, lipay kita nga aton sining mga matagas ka opisyal naga-adhere gid sa sining policy karon nga gipatuman sa Department of Interior Local Government, no? Nagapakita lamang at hindi man sila mapapel or maipal bumuhana. Yes, tama ina Bombo Cham. That's why they are hoping and expecting man nga masunod man sa mga iban pa nga mga official, just like the city councilors and iban pa man diri sa siyudad sa Iloilo nga masunod gid kaga makatuman ang ining memorandum ang anti-Apple Drive. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Hana Andasa. Samahin naman sa probinsya sa Iloilo. Ang BC Gobernador, hindi iyan niya standard ang paglalakip sa iya sining nawong or wala na lakip sa iya sining standards. Ang paglakip sa iya sining nawong sa mga government funded project. Sa aton sining mga kabumbo, si Vice Governor Lian Dibuque, no? Sa aton sining karon iya nga mga kauturan, amo na lang hambal sini nila nga dapat lang man sa aton sining mga kabumbo ining mga tawag siya ni ining mga proyekto basta gani iya sang gobyerno pundo, no? Bisan ikaw pa na nagpaninguha, ang punto sinadira is para sa gobyerno mo kag ang ginahimo mo is public service, no? Kung ang pumuluyo iya ang magdayaw, kung ang pumuluyo iya mag-recognize, ila naman sila kinamatarong, pero ang iban sini kag kalabanan sa mga politiko, abi daw halos pa lang iya ipamuka gid sa mga taxpayer nga do kasubong iya, no? Pinangabudlayan inang nasambitan karon iya nga proyekto. Well, as a matter of fact, sa aton sini nga mga kauturan, iya ina kwarta sang gobyerno. Kag responsibilidad man sa isa iya ka politiko, no? Partikularmente ang nagapungko na gid iya, nagapanerbisyo na gid, responsibilidad niya nga magbutang sa mga proyekto para iya sa pumuluyo, para may balik man ang buwis, no? Nga ila sini nga ginabayad, kamangin maayo man, no? Ang ila sini iya nga pagpaningkay-singkay, just like sa mga buildings gani or sa mga infrastructure nga patukod, no? Sa ginapakayo sini iya nga mga dalanon, so on and so forth, para ini kuntani iya ibalik sa pumuluyo, no? Ang ila sini nga ginabayad nga buwis. So waay iya sang mahambal kita abi nga iya lang niya personal nga panikasugan para nga matigayon ang nasambitan sini nga proyekto. Kung may ara gid man sang politiko nga personalya nga kwarta gingamit, yati pagusto siya dai, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa, pangalanan niya dira. For example, may alkalde kita or congressman kita or gobernador kita, butang niya sinadira nga ang tawgon niya nga Ninito Tarugtog Hall. Ang nagpakayo na ang nagpatindog sila si Mayor Ninito Tarugtog, si Congressman Ninito Tarugtog, or si Governor Ninito Tarugtog, uti pagusto sa na kung iya personal, no? Nga kwarta ang ginagamit, pero ti kung iya sang gobyerno, pondo sang gobyerno ang ginagamit, taxpayer sa money, iway gid sang dapat sini iya nga ilakip mo ng imo sini nga pangalan, o kung lakipan mo dira sa nga duag or color motif sang imo sini iya nga pamulitika,
Check tabi si Bombo Paulina Piliora direktamente naman sa bahin sa Kapitolyo. Bombo Pau sa report, please go ahead. Nagapati si Iloilo Provincial Vice Governor Natalie Andibuque Bombacham nga hindi standards ng Iloilo Provincial Government ang pag-usara sa public officials sa mga government-funded project agud nga mag-promote diri sa personal nga identity. Kini may kaangtanan sa ginpabanaog nga department or ipabanaog sa Department of Interior and Local Government o DILG nga Memorandum Circular number 2026-006 o ining anti-Apple campaign nga nagadumili sa pagbutang sa personal nga identity sa mga public officials sa government-funded projects. Sa interview diri sa Bombo Radio sa Vice Gobernador, iadrigin pahayag kang ginasuportahan sini ang campaign sa DILG kag i-review man sini ang mga polisiya sa provincial board agud mapakita ang ila diri nga suporta Bombo Cham and gina-recall man sini Ngati wala man bala sa mga promotional materials man nga nagalink man diri or nagapakita man diri abi sang personal no nga pag-promote diri sang kaugalingon nga identity sa mga government funded project and ginapasiguro nga basi kuno may mga ara nga nakaligtaan lang diri kapero sa abi sang mga dokumento nga may mga letterheads diri Bombo Cham nga makita diri abi ang tsura no mga letterheads na bala every documents man diri and tunan man ini no ni Vice Governor Dibuque kung bala mapasar ini sila sang resolusyon nga nagapusuporta diri sa memorandum sa DILG Bombacham. Pabati bala nato ng ato ng interview kay Iloilo Provincial Vice Governor Natalie Ann Dibuque. Definitely full supportive kita sa anti-Apple campaign. Ako nagapati ako kung maayo ang imo panerbisyo, maayo ang imo panghiman, why need not be advertised. Kay mabatsagan ina sang aton mga pumuluyo kag kasimano and full support. And I will also review kung ano di ang amon nga mga policies diri sa tuwag na sa amon nga sangguni ang panalawigan sa amon nga departamento agud nga mapakita namon ang amon suporta paagi sa amon nga mga aksyon kag sa amon nga mga practices. Kay basi bala may ara nga mga gamay why taman na gina pero we will review and we'll full support din kami nila. Prior to this Vice naging strict man kita on monitoring nga wala ni under sa inyong supervision abi nga may nagalakip bala sa mga personal identity abi sa projects programs. Why na nagakatabo sa Iloilo Provincial Government or just thinking nga basi bala I have to see the circular kag ako man kung basi mga letterheads bala basi mga picture what not di ko nga compliance di kakson pero I doubt ako nagapati ako why ni esang amo nga Apple sa mga you mean siguro sa mga pag-implement sa mga programs and projects no that is not the standard of the Iloilo Provincial Government which should be really replicated by the other LGUs kaya I know it's people's money, people's program not by an individual so full support kita dada. Ang ako nga punto is that it's a circular so you have to double check kung ano pagid ang kay comprehensive man siya. Review lang natin just to make sure. But definitely, that is not the standard here sa Iloilo Provincial Government. Parang mo, Vice, nakadapat ba nga pasaranan lang inisang ordinansa para in support sinasang panawagan sa Pwede gid para ma-institutionalize pero kung resolution of support pwede. Pero kung refer ka sa sa appropriate nga committee kung paano ta ma-institutionalize. Kaya para na gid. Kaya technically gid man siya it's a practice nga wala kaya nagapa-EPAL sa Iloilo Provincial Government and I'll bring it up to the appropriate committee. I will ma-institutionalize ta. Kaya tiyan muna kami ka firm and confident and resolute on our stand to fully support this anti-EPAL memorandum of the DILG. Iloilo Provincial Vice Governor Natalie Andibuque Bombacham sa Memorandum Circular diri sa DILG sa bahin man sa probinsya sa Iloilo. Tima yun niya kay wala iya sa nalakip sa kung sano pablati kinahanglanon nga dapat kada hulag mo may gabalandra gina tsura mo, gabalandra gina ngalan mo. No, tido hindi naman naguro kinahanglan pa. Ang importante sinadra mabatyagan nga nagatrabaho ang tagsa sini naton ka mga opisyales sa gobyerno. Hindi na madala-dala sa pagpaskil sa itsura kag pangalan mo dra. Di ba Bombo Pau? Kiti ang baldrigani it's people's money, people's program kag dapat gid lang nga mabalik ini siya and wala bala sa mga itsura diri ang dalanon ang masilingon diri wala bala tsura sa mga tarpaulins dira ang ginambal diri gani sa Department of Interior and Local Government ngati may mga template ini sang COA ti ang wala na mga kita dira kung about sa ang programa and let the program or the project speak
for themselves kuno Bombo Cham or speaks for itself. Kung ano lang diri ang programa, hindi nga ang makita mo diri ining tsura or personal identity sang mga public officials. May iban nga mahatag na ilang sang mga dokumento da, may ara pa sa nakaprinta sini nga itsura ya sa bond paper. O do nangin kung sa ano pablati do ining langas-langas ng istorya blang utangi ko to na isyangge. May ginsugo ka tapos ang ginsugo mo tido hindi mapatihan sang nagabantay isyangge. Mambal yun pagbalik mo. Hambalan mo nga hindi magpautang si tiya ito kay di siya mapati sakon nga mangutang ka. Ariyo dalas magol ko para balaan niya nga ako ang mautang. Ang magaling Bombo Cham. Tim nga rin man kung gisa nga do hindi bala malikawan nga kung gisa sa mga dokumento ini siya sa mga LGUs nato nga may mga ara abitsura kay halinabi sa office ni amo ni amo to. Pero kung may mga amo sina ako no diri sa bahin sa provincial government isundon ini nila kay kung gisa for kung gisa do person do identity mo lang ati halin from the office of the amo na Bombo Cham nga mga tsura mo dira. Pero kung kinahanglan ti kakson ini siya for the compliance kag di sigurado nga hindi magamit diri ang pondo sang gobyerno halin man diri sa buwis ng publiko sa mga amo sini nga bagay sa pag-promote sang personal identity Bombo Cham. Dumduman ko naman Bombo pa ang istorya sa ngakon sini nga abyan bala. Kay ti may liga sa ilang barangay. Ti nagpalibot siya kuno sang nagpalibot siya sang ano ganin ang do letter na ginatawag? Sponsorship? Magluwas sa sponsorship, another term pagin sinagani bumupaw ano na? Solicitation. Solicitation. No? Sa ila ko nung lugar, to mga opisyalis nila may hilig sa pagbutang-butang sang itsura bla sa sobre, sa mga sulat dira, no? Pero sang nagbalik sa iyang solicitation, nakibot siya nga wala itsura. May pangalan man pero wala itsura bla. Nya do lain nga sobre niya halin sa opisina ni Amuniao. Ti pagbukad niya sang sobre gali ang nakuha niya nga solicitation sa gin padalhan niya 50 pesos. Uya man siguro mapaskel sang magamit sang sobre nga may itsura niya kay basi mambal tungkol nga makabaton niyo. Grabe ba? Ara tsura mo pero ang imo sini nga donasyon, ang imo sini nga sponsorship 50 pesos gen. Di at least wala gin kawat. Bisan 50 pada kung imo kabubuton kag nya sigmo halin. Sa bagay no, sa bagay pero ti kilalaman to kuno nga damo bla pundo kag damo man maghatag sang magbutang sa solicitation pero ti sabot nga tsimpo butlangon no sistema na tabo. Pero ang sobre nga gigamit ya hindi na to sobre sa iya sini nga opisina way na to tatak sa iya ngalan kag may ngalan man siya pero way na tatak sa iya sini nga tsura. Igali 50 lang iya sini nga gin donar bubupaw. Nauya man guro Uya man sa. Tiyan mo ni guro kung may mga dalagko nga project, may mga tsura, kahit idagko mo, pero kung gabay. Tiyan mo na. Oo. Pero, mas nami encourage na guro, ipaskel ang itsura sang mga nakakomisyon sa mga dalagko nga project. Inaya, pwede ta na iya maayo sa DILG, di ba? Oo, mas mayo. Kasi kita. Oo. Transparency. Oo, for example, patindog ka flood control da. Patindog ka establishmento dra nga kuno butangan mo sang nagamalasakit or whatsoever, no? Tapos punduhan sang gobyerno. Ipaskel ta na tsuray kutob sa mga nakakomisyon. Si amo sini, bali 10% niya. Si amo ni 10% man iya. Pwede na bumupaw? Oo pwede get example bit, over 50 million. Patindog ko may flood control project worth may mga 150 million .
Ti butang mo na dayon nga this is where your taxes go. Tapos this project anong ibutang na Bombo Pau was through the efforts of Cham Huber with 15% commission. Pauline Piliura with 15% commission. Tulang 15. Why na sang tusubong? Pinakanubo gani 20. Ginpanubo-nubuhan talang aton 15 lang ya. Sample lang niya. Sampol malang na Pau. Bisan sa sampol na kulbaan kagin mga butang ano ay hano kung namo sina ang tanan nga naga komisyon sa mga proyekto sa gobyerno ipaskil ang tsura masugot ayhan ang mga politiko. Hindi. Kung ikaw sila, hindi Ti parehong lang kay Saldico. Anong ibalik ko ya? Anong ibalik ni Hambal sa abogado ni Saldico? Anong ibalik ni Saldico kay why man siya kinawat dahil ba sa gobyerno? Ti ang makawat, madakpan mo, hambalon mo din ang kinawatan mo, mambal mo lang sa why ko yan nangawat May kilala ka kawatan nag-ako Pao? Wala man. Why pa man? Tiyan mo na, din man nga Jess nga maako na sila. Tudlo. Sige. Ini si Bombo Pauline Dimitri Piliora, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Pauline na Piliora. Timayo na kay sa syudad gilayon nga nagsunod sa mando sang or sa memorandum circular sang Department of Interior Local Government. Sa aton sini nga mga kasimanwa, si Mayor Inday Raisa Treñas, pinakakasi na itong mga itsura niya o laragway niya, ang mga pangalan niya sa sining Atipan Center. Tapos ang iban pagid, ginapamatamat na sa karon suno sa kay Ma'am Joy Gursal. Si Congresswoman Jam Baronda, why man siya sa may matandaan nga proyekto sang iya sini nga talatapan nga ginbutangan sang iya sini nga itsura pangalan. Kung may ara gin man nagsulat na sa sang sulat na siya sa Department of Public Works and Highways nga pangakson ina sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Di kuntido mayo gawa sa aton sini nga mga kauturan. Sa probinsya naman niya sa Iloilo, ang bansang vice-gobernador at iwan niya sa standards ko, no? Nga mag-amo-amo na, kag ginaplanuhan pagin karon nga ti ma-institutionalize sa Kapitolyo, sa probinsya, ining nasandigan karon nga anti-EPAL policy. 28 minutos na nakaligad sa takna sininga. Launa, pagbalik na to na banwa, masobra 60 milyones pesos nga balor sang shabu. Nakumpiskar sang PRO6 sa una palang bulan sang tuig 2026. Supply reduction ang programa kontra iligal nga droga amoning tutukan pagid sang PRO6 sa Subongo. Lakip na karon sa aton sini nga ipabombo. Ginaligar sini nga tubo. Ining tubo drain sang CR. Dito yan nag-aagwasa sa alagyan. Anong ara sa si araw? Sa aton sini magkasimanwa, pero pasensya sa mga nagapanyaga pa lang. No? Mabaho, kag ti wala untat ang danaw sa nasambitan sing lugar No? Is check ta na karon. Kaupod sa kay Bombo Brian Gonzales pagkatapos ginamang sang pila ka importante nga mga pahibalo. Ang paghambalan, apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid. Wala di Iloilo, Billboard of Activities for February 1 to 7, 2026. Ang Pebrero 6 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart amoy lamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Pebrero 6, 2026. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Technocrats Band ang liwat nga maghahatag sa inyo sa One Great Musical Show sa concert at the Plaza, kicking off alas 6 ng gabi sa Pebrero 7, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Valentine's Edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa February 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon,
Mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplement. Iloilo, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakalikad sa takna siningal na balik na diri sa pagpanglagad sa bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo, i-check nato ang balita ni Bombo Krill Amiliasa. Masobra 60 milyones sa pesos kabalor sa illegal nga druga ang nakumpiskar sa PRO6 sa una palang bulan sa tuig 2026. Ang supply reduction dayo ining programa kontra illegal nga droga mo ning ginatutukan karon sa PRO6 para nga mapunggan paginang paglapta sang illegal nga droga. Di tani lakip nyo man sa inyo sining nga programa ang pag tumod sa kundi ini nagahalin kag pang labatibahon sila to para nga way na sang may masulod pa diri nga illegal nga droga. Bobo Krill sa report, please go ahead. Nakakumpiskar ang Police Regional Office 6 sa kadang PRO6 ang masobra 16 million pesos na balor sang illegal na droga sa una pa lang nga bulan sang tuig 2026. 109 tanan ka anti-drug operations ang impatidayon kung sa diin 137 ka mga individual ang naaresto nga ginalakipan sa 56 sa mga high-value individuals at 81 naman ang street-level suspects. Ang pinakadamo ng confiscation na balor 8.7 million pesos ang na-record na diri sa Bataan, Iloilo kag isa man kadako nga operasyon amo ang pag-aresto sa incumbent barangay chairman sang San Dionisio kung sa diin na recover diri sa opisyal ang malapit 6.5 million pesos nga illegal drugs. Sa bango diri ginpahayag ni PRO6 Director Police Brigadier General Lucentino Ligan nga padayunon nga pagasutukan ang supply and reduction program sa Western Visayas bilang isa sa mga pamaagi agod matap na ang illegal nga droga. Suno pa diri kay Police Brigadier General Ligan na ginaplanuhan man ang pagpahamtang sa mga operation center sa mga transit areas para malikawan ang pagsulod sang ining mga droga sa Western Visayas. Sa mayara man sang maging lunsar na nga narcotics detention dog court kung siin mayara sang 22 sa mga canine dogs tag handlers ang ginpaidalom na sa training agod nga makabulig para sa mas mapasangkad ng operasyon na kontra illegal drugs. Sa dugang pwede, tutukan man ang law enforcement operations kung sa rin ipaidalom sa mandatory drug test ang mga kapulisan agod nga masiguro nga wala ini sila no naga-engage sa mga illegal na droga bangod na dapat tuno pahayag ni Police Brigadier Ligan nga magserbe ang mga kapulisan nga bilang isa ka maayo nga ehemplo. Yari ba ipabati naton ang naging pahayag ni Police Brigadier General Lucentino Ligan ang Regional Director ng PRO6. On the side of the PNP, we will continue our supply reduction program. We will continue our law enforcement operation. Manguhuli kami dyan. The demand reduction, meron other agencies, but although we are also part of that agency, isa sa mga agencies sa demand reduction, on our end, dito kami mag-i-strengthen sa law enforcement. Meron tayong itatatag in coordination with the local government unit sa Iloilo, yung mga operation center sa mga transit areas para we aim na hindi na sila papasok, hindi na makakapasok. And malaking tulong yung ating ginagawang narcotics detection dog na course na pinangungunahan ng Iloilo province ng local government. Doon din natin yan ipopwesto talaga. Malaking tulong yan mga aso na yan. Ever, matapos yan. There will be 22 na aso and along that line, meron din sila mga trainer, handler. Napakalaking tulong yan. The objective is
The whole Tanay Island will be guarded dun pa lang sa transit point na hindi na sila makakapasok. We are hoping na ganoon ang mangyayari. And dun na rin sa ating mga communities na ma-involve na bigay sila ng impormasyon. Bago pa lang may kalat sa daan, sa kalye, sa kalsada yung droga, suplong na nila, sabihin na nila, para magawa na agad na tarapatang police operation. Nabatian ang naging pahayagan ni PRO6 Director Police General Siniligan kaga diri no kay eksaman sa ginapatutukan diri ang law enforcement operation so madumduman naton sa February 3 dito nga naging paidalom ang 110 sa mga hepe sa Western Visayas diri sa mandatory drug test kag tubong adlaw nagwa na ini ilang results kag tanan nga aton nga mga hepe nagnegatibo or negative ang ilang nga drug test so diri din pahayag ni Police Regional Ligan nga nagapakita kuno ini sa nga professionalism no kag dedikasyon man sa aton nga mga kapulisan nga kontra bala sa illegal nga drugs dapat matap na gid ini siya kag amuman no ang ilaman nga mga achievements diri ag mga successful nga operations na tinagapamatuod sang hugot ng kampanya sang regional office batok sa illegal activities of Bombachang. All right. Ini si Bombo Crow Panisalis Nilyeta and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Krill Milyesa sa imo siniiyang follow-up report. Suportaran nato ng aton siniya kapulisan pinaagi sa paghatag sa ila sa mga impormasyon no kung mayara kamo sang nahibaluan sini nga mga tawo nga naga-engage sa illegal drugs, illegal drug proliferation, illegal drug use, no? Sa inyo siniatag sa ka lugar gilayon kamo nga magpakigangot, maghatag sa impormasyon sa aton sini kapulisan para nga mapapas na niyang mga durugista nga nag-eksister pa sa aton siniya nga lugar. 42 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga las Orlauna, driman sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Standby sa aton sini nga mga kabombo mo sa aton sini karon iya nga ipabombo mo segment. No? Pero antes sina sa aton sini nga mga kauturan, pila na ka insidente sang pagpangawat sang motorsiklo or ining ginatawag nga motor napping ang natabo diriya sa syudad sang Iloilo pero tubtob sa Simatinion way pa sang may na-recover nga kinawatan abing motor. May natumod naman sini nga suspitsado pero duway man nadakpan. Rason nga nadugangan pagid ang kaso sang pagpangawat sang motor. Kagapon lamang in broad daylight. Magluwas sina ang suspitsado nagasuksok pa sang bayo sang criminology. May nakasulat sa iya sining likod criminology kag may logo pa sang iya ka police. Makabig naton sinibanwa nga makaalarma ining hitabo kay man bisan damo tawo, bisan damo sa lakyan nga galinabay, waay gid ini iya makahatag man lang abi sang pagpangduwa-duwa sa sining suspitsado nga kawaton ining motorsiklo. Single nga motorsiklo. Dira sa may area sa distrito iya sang Haro, sa kilid sa nga talatapan sa Land Transportation Office. Ngati madamo man gani isang tao kag madamo man sang salakyan dira. Ano man nga kadimalason ngati may lisensya na kuntani ang tag-iya. Nakaangkon na siya sa non-proof or non-professional nga
lisensya, driver's license, pero ti pagwa niya, wala niya sini nga motorsiklo. Oh, saton sini nga mga kauturan. May ara sang laragway nga ginpadala diri sa aton isa sa mga biktima sang makabig suspitsado kag as per information sandig man sa pagpakigangot naton sa isa sa mga biktima taga istansya ini kunong nasambitan nga suspect but hindi pa ya matumod kung bala iniman siya sa gihapon ang nagkawat sang motorsiklo kagapon dira sa may distrito sang Haro. Oh. Pakita tabla Bombo Chris Aray ang picture dira sang gintumod bilang suspect. No? Amo ni sayang nagkawat kagapon sang motorsiklo. Oh? Amo ni siyang ginatumod sini naton nga nagabayo sang criminology kag may logo ang logo sang pulis ang iya sini nga panapton nan. Oh. Ang aton sini nga next picture ginpakigbahin ini sa aton sang isa sa biktima no sang pagpangawat sang motor or motor napping nga gintumod kuno sang taga Highway Patrol Group nga ti isa ini siya sa suspect nga taga Banwa sang istansya Iloilo. Oh. So kung hindi kita magsala ang kagapon way ikatatlo na to Bombo Doni no nga itabo o ikatatlo na kag lunsay ini sa pagkaitsindi nato kas pagkabalo nato lunsay ini adlaw no in broad daylight damo tawo ginpatigayon ng pagpangawat sang motorsiklo. Oh. Ti dugangan pagid subong ang suspekto na kuhaan sa closed circuit television nagapakita ngang bayo iya sini criminology may logo pa sang pulis. Tido, ano karon ayhan nga pag insulto ini sa aton siniya nga kapulisan nga makatatlo na kabises nagluntad ang pang motor na pagpangawat sang motor in broad daylight ang HPGT may suspect na. How about ang aton siniya nga kapulisan sa mga area nga natabuan just like abi dira sa may sakop sang ang area sang LTO office. Anyway, balik-balikan ta karon kay ginpalibot naton ini sa kay Bombo Brian na Gonzales. Basi bala familiar sila sa bayo, namangkot kita kung sa diin ini nga uniforme. Anyway, i-check naton ina karon but this time now, standby ka mo anay sa aton man siniya nga ipabombo mo. Problema sa susunod, ipabombo. Korupsyon sa gobyerno, ipabombo. Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo. Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo. Ipabombo! Programa sa Bombo Radio bilang dalampan sa Banwa. Ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan. Ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa number 1 and the most trusted source of news and information. Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
ginapayag PVC pipe direktamente sa isa iya ka comfort room sa gwa ya nagaagwasa. Tinagadanaw kag hindi magwantahan ang baho. Ginpabombo si Bombo Brian si Bombo Brian Gonzales may follow-up report. Bombo Brian sa report, please go ahead. Ginadangop no sa Bombo Radio kung ginpabombo sa isa ka concerned citizen Bombo Champ no. Ang isa ka PVC pipe nung nagikan no sa isa iya kaginaligar no comfort room sa isa ka balay dira sa Maya Barangay Sook sa Maya distrito ya sa Arevalo Bombo Champ. Kung aton maobserbaran no sa Maya Alagyan mismo ini nagatupa no ko na nagailig no ang nasambitan iya nga ihi kagati mayara man kita sa nga maobserbaran no nga baho no sa nga higko sang tao no sa aton nga mga kabombodra no. Ang area no Bombo Champ aton ginakatuan na mismo ini sa may Sook dako no ko na tawgon sa nga aton nga mga kasimanwa dira kagati sa base man sa aton yung pag-obserba daw magamay ini nga dalan pasulod no sa mga pamalayman sa nasambitan iya nga area. Una dira no Bombo Champ pahayag sa nga mga residente sa nga wala ini matambakan no sa nga mga concerned citizen mandra nga sila man mismo nagamatumato no patambak sa nasambitan iya nga lagyan. Masami ini nagalapot yak no kun makita naton sa mga laragway dira nga aton nga ginapadala ng Bombo Champ pagkagati wala ginahalinan sa nga tubig no kay kun lang tawo nato na sa magatimbang bahin sini pader no sa mga balay ang nagatindo gani ko na magulan-ulan kaya tungod duta no ang nasambitan niya nga lagyan kagati ginalabyan man sa mga sarakyan, mga motor no masami kay tungod may mga pamalay sa sulod. May mga buho ini no ang nasambitan niya dalan kagati nagadanaw-danaw kaga wala ginahalinan sa tubig no madanlog kagati mayara sa tendency nga kun pangayaw ikaw sa lugar o kung residente ka man gani mismo matay nga nga kung gabi kagati hindi mo makita no ang alagyan kitungod wala man sa poste ko na suga sa nasambitan nga area makatuga ini no sa pagkatugba no o kung ano pa man no nga mga injury sa abe sa mga umalagidra sa nasambitan nga dalan Bombo Champ. Napakigangutan naton dire mismo no ang concerned citizen nga nagpabombo si Paula Guillem no Bombo Champ. Kagati ginapahayag nga ang nasambitan nga dalan no daw kaangay sang isa kalamawan nung ang baho hindi maagwantahan no Bombo Champ kag agwanta na lang no nila pinaagi sa pagsuksok abi kung kaisa sa nga mas no kung maglabay dira sa nasambitan iya nga area. Masobra na no duha ka tuig o kung malawig na nga tinuig nga ginaantos no sa nga mga pumuluyo dira sa sulod sa nasambitan niya dalan kagati wala pa man no sa nga insidente nga siling nga mindanlog pero ang main concern sa mga pumuluyo dira is ang nahanungod no sa kaayong lawas o kung health no Bombo Champ kaya tungod kung hindi matakpan nagaalingasaw gid no ang nasambitan iya nga PVC pipe. Mayara sa PVC pipe dira no sa mayadalan mismo nagalabaw kaga makita nato mismo kaya tungod yin tambakan na ini nga area. Sadto nagalapot yak gini pero subong no Bombo Champ nagtaas ini naga-elevated ang nasambitan niya dalan kay gintambukan tambakan no sa nga duta kagati balas pero sa gihapon mayara porsyon no nga mabasa kagati makita gid naton nga mayara sa nga pagailig no sa nga nasambitan iya nga tubig no nga nagikan o kuna connected sa balay mismo sa nasambitan nga area. Ang pahayag man no, sa nga nagpabombo na report o na relay na ini sa barangay no sa pagpanguna drano ni punong barangay Ricardo Tugado no sa barangay Soca Revalo
kagati amo gani no Bombo Champ pahayag nga daw kaangay nga wala gina tagaan no iga talupangod kay base sa pananaw dira sang mga barangay officials so kuniban nga mga pumuluyo man nga dira iya sa Mayguaan magamay no ini nga issue pero kung nataon naton kung na may mga kabataan gid man nga maglabay no kagati ko na baguhan ikaw sa lugar makasiling kagid nga hindi usual no kaga ang baho hindi normal ko na maglabay ka sa nasambitan iya nga dalan. Niribla pa matyan naton ang pahayagan ni Paula Beatriz Guillem no sang ma-interview sang Bombo Radio. Di ko kabalo kung gusto ni Gross sir or kung ano man gagwa sa dalan nga kinaagyan naman adlaw-adlaw. Mabaho siya nga higko kag ginalumutan. Tubig nga baho. Pila na ka years sir, gina-complain man na naman pero wala action. Like mga ano nagkikaloy ma'am, like 2 years? Sobra na sir, sobra na mga 2 years, 3 years. Ma'am sa Sinas, nagabaha na dati. Oo, gabaha sir. Pero kung magdamo lang ang ulan. So anong solusyon niyo ma'am nga nakita ginubra nung kay nagabahanan? Wala sir, gabutas lang kami kadagwa naman para hindi kami katapak sa higko. Ano ma'am, gid man na sa to, ginpatambakan niyo lang. Ano bo sa tapos game patambakan lang muna nga nag-okay ang dalan pero galusot gid gyapon ang ilang higko. O kabalo kung niingging nga balay nagaling kay gatupaday lang sila nga duwa balay. Wala man action sir. Ano mo primary concerns kid naton nga makita dira? Siyempre sir, ang gapanimaho, hindi gid man na mayo ya sa health namon mo, especially sa mga bata bala nga galalabay da. Okay lang kung kami nga mga tigulang, kay siyempre makalikaw-likaw kami. Kung mga bata, siyempre madalalagan, may tendency nga matapakan na nilang dinanaw. Wala ginadaga kamalahan, ginalumutan, like gatinirgit ang tubig dira? Wala ginagamala sir. Gamay sa tapos after mga maliguan naman na guro nila bala gadamo naman. Abing baho no kung kita nagalabay dira permi ano ang baho higko gid ka tawo ang baho sin. So may mga kabataan na primary kaga ano man may nakaagi na dira nga nakadanlog abi something like that nga mga insidente. Wala pa man sir pero syempre amo lang na ang maklo mo pala adlaw-adlaw nga kay adlaw-adlaw ka man galabay mo. Ano nagamas makamamam magbandid do amo na lagi na solusyon eh. Oo. Si Paula Beatriz Guillem no Bombo Champ sa aton mapakilimutan. So kung nalantaw naton na magamay ining dalan no pero kung tutukan abi kagati hindi tap na ini ko na masolusyonan Bombo Champ ti pwede gid no makangkon iya sang sakit na narisari nga mikrobyo gid man no ang nasambitan niya nga mga pumuluyo. Din kanini nga area Bombo Brian? Sa may barangay Sook Bombo Champ no ginatawag nila ina Arevalo? Yes, correct. All right. Sino nalabot na to ng punong barangay dira? Ginatinghuan na to no kagaina Bombo Champ malabot ang talatapan ni punong barangay Ricardo Tugado sa barangay Sook. Pero wala ini sa iyang opisina pahayag no sang pila ka mga barangay kagawa dito nga mayara sang meeting no sikap Bombo Champ. Pero ang mga barangay official dira may idea man sa amo sining nga sitwasyon. Sa pagpakigangot nato no sa pila ka mga barangay kagawad Bombo Champ bago lang nila nabatian ang ining issue no kay tungod man no pahayag sining nagpabombo nga kay kapitan nila ginrelay kagati inapakigangutan man nato dito ang kagawad no sa health committee Bombo Champ kagati yung pahayag man gani nga wala man idea
sa sini no. Sa sinilang gid nga tinion nag-idea sila tungod agin na pabombo sang mga natungdan iya bombo champ. Kagati Tiway sila nalibot sila barangay? Base. Bombo Brian? Wais nagalibot sila barangay? Oh, libot na sila kung eleksyon na. Oh, tingay sa Nobyembre may eleksyon. Tuwabla, libot na sila. Tanan nga problema. Tanan nga problema. Ni bisa way ka pa problema, pangitaang na nila problema kay kuno para masolusyonan, para butuhon mo. Tinunto. Oh. Bodo mo ginang hambal ginakaklala ko mo. Di bla mo bray. Oh. Pero kung way ti nagailapit ng eleksyon, sos, bla mo nga kabaho na, malibot, hindi mo ka makanto ka na. Oh, dito ka lang yan sa barangay hall, magpa-aircon to. Oh, kag mag-scatter. Paldo. Sos Maria kagusip. Ang tag-iya sang CR nga dira nagagwasa sa dalan, na-identify man nato na Bombo Bray? Identified no Bombo Champ sang natungdan. Pero masagin pa kayo na pamakabamayo na to sa gina nga labuton. Una si punong barangay na Bombo Champ kay tungod ila jurisdiction Bombo Champ as Mayo nga maagigid una no sa barangay ang mga natungdan kagati ang problema sa nasambitan. Kay kung nataw na to no Bombo Champ masimple no. Pwede gid matapalan abi sang semento o kung nati makonekid sa insaktong septic tank o kung sa diin man makadto ining ihiabe o kung nati higo sa nga tao nga hindi man makaperwisyo sa mga pumuluyo drati kay magluwas sa baho ng daan dra no Bombo Champ nga nagadapyaman no sa basurahan no kung hindi kita magsala nagdugang pag ginano Bombo Champ ka problema ginapakatubang sa mga pumuluyo dira kagati nagpahayag man gani area Bombo Brian dira nga stretch may gay star dira nga barangay official. Ang balay na mismo Bombo Champ makita naton dira sa video ang pader ng do color gray. Balay na mismo ni punong barangay. Lapit lang kay Kap. Dira mismo Bombo Champ. Amo na gani no. Tiba si ko na namian si Kapya maghaklo sang baho kag na namian siya sang rigna apisar nga ti halos ang lodlo makita ira kay lapit siya way gin pangitaan sang nagakigo nga videos posibles na tiba hindi makita ni Kap do ta siya pader. Ti way nagag araw-araw pag way nagagi si Kap or likod na nga porsyon sang balay ni Kap. Hindi, nakilid no Bombo Champ pero makita igid kay ti alagyan man mo. Araw-araw pa. Sino ganing alan sa kapitan? Siya punong barangay Ricardo S. Tugado. Ti araw-araw pa Kap, way kung way gin pabumbuay gini mabalaan, pero balaan mo ba naguro kay lapit na simo, ti way mo gini gin sus Maria kagusip. Istoryahon mo lang ning ano mo, tuluan ta pagkakap, araw-araw ka man imo ya. Istoryahon mo lang ning tagiya. Tapos ang band-aid solusyon sina diriti request ka to sa City Engineer's Office nga mangayo ka bulig kung anong mayo sina dire para nga hindi maganto sa mga pumuluyo dira kag ang mga nagalalabay dira sang baho kay nagagwasa dira yang tubo halin sa CR. Tikuti tapos na tani. Sa likod man lang kalinis ang pader ni Kapoy sus Maria kagusip. Dugay na ni kuno Bombo Brian. Madugay na Bombo Champ no tinuig base gani sa nagpabombo nga si Beatrice almost 8 years na nila nga problema dra kagati magluwas ni ginapangayo Manila kung tani nga ti masemento no Bombo Champ kay may ara sa mga proyekto nga barangay roads, concreting of barangay roads ti kagamay man nga area Bombo Champ pero wala no hasta sa karon ang nasambitan niya nga concreting kagati may mga delivery riders no Bombo Champ nga kung dra bla mag-deliver ang pahayagan ni sa mga driver dra sa may rough road sa may mabaho so doon nagapamalibad no ang mga delivery riders palatandaan Bombo Brian amo nang pag-describe no Bombo Champ din tabi nyo balay ma'am
Sir, dira sa may sa may rough road, ito ka damo man sa rough road sa barangay nyo, ma'am. Sa mabaho nga nagalapot-tsak bla, dira dampi. Amo nang Furte mga description. By the way, Brian, ang na-interview mo to, tumando ko kung borders? Tumandok no mismo Bombo Champ, hindi naman mabalibaran si ma'am. Kaya tungod nursing man ini. Muna gani no primary concern. Gapinsar ko bla Bombo Brian, basi kung borders bla, ti kung borders hindi mo tante, mo nang away na sapak. Pero tumandok, basi kontrapartido? Hindi man Bombo Champ, no. Kaya makita taman. Pati ang musika, pamulitika. Duway naging tupa, mga sila po, Brian, no? Anyway, basi, sa sining matinyon, gapamati naman si Cap, or basi may makashare sini karon kay Cap. May mga, medios posibles, magutong agin payag kagina, no? Pwede man na mapangayuan gid bulig ni Cap kag may istorya na dang tagiya para nga hindi na makatugas ang halit dira kag hindi lang halit kay bangod nga nagalapot siya kundi pati say kayong lawas kay grabe ang baho makon mo tubo sang CR na galik sa karsada sa lagyan sang mga pumuluyo mo Brian. Yes, correct na no Bombo Champ kagati mo ginano na panawagan sa mga natungdan nga maaksyonan no sa gilayon sa barangay ang magamay nga problema man lang sa nasambitan niya nga area. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of instant information. Basta Radio, Bombo! Salamat kida Bombo Brian Gonzalez sa imo siniyang nga report sa aton sini nga ipabombo mo segment. Ti kamay pa nga masolusyonan ini kay tindi man na mayo dira nga kadalabay mo dira imo ya sa matagsa katangadlaw mahaklo mo na yang hindi mayo sining baho bisan masuksok ka pa sang mas siguro pero ti in the long run iya sa aton sino makabumbo makatugag ini sang balatian no hindi mayo para sa ikayong lawas ang mga pumuluyo dira. Lapaw nagkikita sa latid sa aton man sini nga pagpangalagan iban sini mabalita kag impormasyon tugyanta sa iban sini Manus and Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco gabilin sa imo sang mananay nga hapon may God bless us all. Para sa the number one and most trusted source of news and information of Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa amo nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity,
kag problem-solving skills. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Good news! Open na ang admission application sa BS Criminology, Chemistry, Foreign Service, and BA Communication programs sa University of San Agustin. Para sa mga interesado sa sining nga mga programa, magbisita lang sa San Agustin Main Campus, General Luna Street o kon mag-apply online sa www.usa.edu.ph. Be an Augustinian! Viva San Agustin! Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 1 to 7, 2026. Ang Pebrero 6 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart amoy lamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Pebrero 6, 2026. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Technocrats Band ang liwat nga maghahatag sa inyo sa One Great Musical Show sa Concert at the Plaza, kicking off alas 6 ng gabi sa Pebrero 7, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Valentine's Edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa February 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Naga-subscribe alay ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized.
numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Beautiful Wednesday afternoon sa inyong tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program Feb 4, 2026. Sa mga nag-ubusan sa Sudanda, hindi na magkurisong. Pwede man ka amat-amat bukas dilata da. May nasugat ta ako. Inituloy ako no kay ti. Naubusan siya sa Sudan. Anyway, sa sininga hapon, hindi kita yung maubusan sa mga beautiful stories nga aton nga igadulong para sa inyo. Gina-share diri sa aton nga mga letter senders. And basi ka mo man, luyag man, nga magpadala sa inyong mga istorya, especially ang inyong nga mga love stories. Ano ang natabo? Paano ka mo nagkilalahay ni love-love mo? Paano ka mo nga nagdayunay? Pwede nga ma-share through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pwede man, no, nga masaysay sa amon nga wala ka mo nagdayunay ni first love. Diba? Anything about love, batunan ginato nina this love month of February. Gani up na kita sa sininga hapon as we bring you kahapon lamang program. Kaupo din niyo si Tita Regine. Ari na ito ng bahanon para sa inyo tanan. As I say good afternoon and welcome. And this is from Regine Talk. Mahal ka ng mahal ko. Mayong hapon. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang wala. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Isa pang pagkakataon, isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Tingkil ang panahon na di balik ang ating kahapon. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa'yo bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko.
Regine Talk, mahal ka ng mahal ko. Paano nangyari ito? Makarelate ka mo sa sininga song? Kung yes, pwede ma-share. As I have said, punoon taas sa mga love stories. Ang ato nga kahanginan para sa sininga bulan na sang Pebrero. Si Tita Regine, ang inyong kaupod, ang ato nga oras, it's 2:25 in the afternoon. And here we go with our first story para sa sininga hapon. Ginpadala diri sa aton ni NB sa iyang episode Natandog Ako. Mahal ko, Tita Regine. Hello! Kumusta na kamo dyan, mga abyan? Preparado na sa inyo comfortable nga lingkuranan sa pagpamati sa KLP Subong? Siguro do hindi ka mo makapati ngang isa, duha o tatlo gali ka tinuga kung may pagtamod sa imo kahit papaano mangita gid sang pamaagi nga makaistorya ka mo. Much more so nga may Facebook na sa karon nga tiyempo. Despite of several years which passed by and a distant miles across the horizon. Maayo kag malipayon nga kahaponanon sa inyo, Tita Regine, makatapos ang Bombo Radio Philippines, my fellow KLP episode writers, lovers, and added listeners. Well, ari naman si ako sa paglingaw sa inyo. Parte sa kadugay na nga panahon since 1993 to 2025. Sobra 32 years nga nagburulagay, kag karon pa nagkakitaay sa FB. Ang ay tupo nga kahidlaw. Si Ma'am FB, iya ako gin surprise through video call sang Pasko lang adya, December 25, 2025. It was my niece who answered her that busy pa ako pag-welcome sa mga bisita, family, relatives, and friends who have just arrived to join our Christmas birthday celebration. But then, I called back the following morning, December 26. Si Ma'am FB Tita, elementary school teacher, mother of my 3 students in high school. With that, parte iya kabalaka, sang bigla ko nga pag-transfer dya sa Iloilo. If ever they meet somewhere sang akon mga co-teachers, nagapangamusta siya dayon, parte sa akon. Pero kadyotra, og siya makontento. Sanglit gamay lang nga information ang makuha niya. Kagkaron, nalipay siya kaayo. Dako ang iya pagpasalamat nga kami nagid ang nagkaistorya. Hambal pa niya, niyang, try to feel my warm embrace, hugs and sweet kisses now that we're exchanging past experiences and bright ideas with one another. So my eyes blurred with tears to hear her emotional expressions addressing my nickname. Mga kabombo, 29 minutes after 2 o'clock ang aton nga oras, balikan ta lang ha ang sulat nga ini ni NB because may isa kita ka breaking news nga pagapasudlon on standby ang aton nga sister station, ang Bombo Radio Bacolod. May vehicular accident nga natabo dito sa ila kag madamo gid ang mga nagkalasamaran. Sa aton nga linya si Bombo Macy. Si Bombo Macy of Amin. Good afternoon, gid sa imo, Bombo Macy. Tita Regine, mga kabombo, sa inisyal, siyam ang patay sa naglungtad nga aksidente sa Barangay Kalantukan, Bayawan City, Negros Oriental, mga alas 10 kainas ng aga. So ini-initial pa lamang kaga ining dagdag Bombo Tita Regine, isa ka truck kaga sakay sini mga empleyado sang Department of Agriculture nga nahulog sa pilaas mga 50 metros ang katason. So ining truck nagtupagit sa kilid sang suba. Kagang siya minay ka mga personnel sa initial pa lang reported napatay. Wala na sang kabuhi kagayining ang
nakuha man niya report ang truck na kita niya doon nagkalagupi gidi sa Titirigin. Kagining ulo pa bala sang truck na ganugid nakakas na nubla na nagitawag di man nakakas sa lawas niya. Kag sa initial man may ginkadtuan ini nga ang mga personnel sa Department of Agriculture kag pabalik na sila kuntani sa ila opisina sang natabo ang aksidente. So far wala pa naibaluan ang kung ano ang rason kung nga nahulog ining truck sa Pilas, Tita Regine. May ara kita sa mga names na sa nga mga casualties, Bombo Macy? So far, Tita Regine, wala pa kita nakakuha sa mga pangalan, pero ang patay kagini sila mga empleyado sang Department of Agriculture dito sa Bayawan City. If by chance, do you have any idea kung may mga taga Iloilo dira? So for Tita Regine, wala pa kita sa may nakuha. Ano pa kadto pa dito ang ato niya Bombo News team kaga mahatag kita sang dugang nga detalye if ever mayara na kita sa updated. Pila kuno ang sakay sa sininga truck? Wala pa man naibaluan Tita Regine, pero mo lang ginang nakuha na ito na detalye no, ginaniga pa man or ginpakayag na patay. Alright, sige. Madam, magiging salamat sa inyong mga breaking news, Bombo Macy. Gikan diri sa Bombo Radio Bacolod, ini si Bombo Macy of Comment. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, basta radyo. Bombo! Tutukan naton ang ining nga balita mga kabombo sa mga follow-up reports ng aton man nga pagabatuno nagikanta sa aton nga sister station ang Bombo Radio Bacolod. 32 minutes after 2 o'clock, padayon na naton ang sulat diri ni NB sa probinsya sang Iloilo. Sa pagpadayon naton, so my eyes blurred with tears to hear her emotional expressions addressing my nickname. Loloy ang iyang hayo, tita. So I replied, Loy, don't look so sad. I know it's over, but life goes on in this whole world. Let's just be glad we have some times to spend together. Ay abaw, dungan man kami nga tawa nga nagapisngo-pisngo pa. Very exciting, enlivening, sang amon very interesting nga conversation. Ay abaw, tita, do dili maputol ang long story namon. I extended my warm congratulations for her being a successful mother. Napag-graduate niya ang ipito ka anak, puros babayi sa college, all married with stable job. Istorya siya nga ang mga bata nagapangumusta kung paano na ila ma'am and B sa karon. Kag nabala kapagid siya, why I remained single. Kaya ang sabat ko, why kung ma-meet akong soulmate there and here, meaning he's already in another world to welcome me later. Hence, I prefer to be alone, being single, than to have a bad companion. Though may ari diri nagahangyo loy, my co-teacher from navigation, pero why ako magpadaso-daso mang last trip. Nahadlok ko, base hindi pa amo ang masalapuan ko, makagat ko pa ang siko ko, imbis matawhay pa ko. Naginarakhak duman kami. Hehehe, correct ka gid niyang. That's your chosen life. A happy, blessed singleness. Sunod tita, ang student ko, si RB, sa special English class from 5 to 8 p.m. halin Monday to Friday sa sulod sa 3 ka bulan, kay wala pa electric light didto. Siya ni amo niya Petromax light bearer kani adto. Ginadulong nila ako sa balay after our class at 8 p.m. Siya ang president sang NYO, News Youth Organization. Well, I voluntarily extended my help to teach such a special class due to the request of Attorney D when he found out the erroneous communication of the out-of-school youths bilang miyembro sang YN or sang NYO sa sinaang community. So ginpasalamatan ko gid si Lord.
the very fruitful and effective man ang special class ko, kay okay na ang ilang communication. As one of the NYO advisors with Attorney D, happy gid ako and proud of the extra voluntary help I sincerely extended to the so-called organization. Amo nga nakahinumdum si RB ug ang iya ti ayon magpamasko sa akon sa mga haplas nga effective sa ilang mga suki. Naa na sila ron sa Cebu na muyo naganegosyo. Ilagin package padala sa isa ka courier diri sa Pototan. So ginpadala niya December 19 kag nakuha ako December 29 na. Puwerte pang pagpangita sang akon nga student diri sa college nga in charge kay tiway gali malag-in sang iya upod sa record book. Tiyambal ko pangita agid. Kag akon gin joke, i-demote kita kung hindi mo ran makita. I know, ari na di ang package ko sa office nyo. Pinamalhas man siya, kagkaisa makita. Siling niya, ma'am, sorry gid. Happy New Year and God bless you with good health and long life. Love you, ma'am. Hehehe. Ayaw habaya ang performance mo dong. Happy New Year and may God bless you too. Balko. So pag-abot ko sa Barotac, diretso ko padara 1K kay RB sa isa ka kwarta padala bilang pamasko ko man sa ila. Nangutana pa nga no, naghasol pa ako og padara sang kwarta. Ang sabat ko, it's Christmas and that is my gift of love to both of you also. Ang ikatlo nga hitabo, tita. Dito sa Canada, nag-celebrate si Ihada MC. Iya golden birthday, December 25, 2010, 25 lang adya. At the same day, gin-join ang handa sa pagdebu sang iya nga the only French daughter. So gin-post nila ang celebration sa FB, kag nakita ko ang kamalipayon sang mag-iloy. The sweetness and closeness of the mother and the daughter at that moment. Si Ihada MC, ginhalaran sang vocal solo ni Toto, ang iya original first life partner, sang song nga Only You. Maskin taas kaayo ang pitch niya, iya gid gin-express emotionally his unfathomable love to MC, ang iya nga only forever love. Palan mo tita, nagbulag na sila after 5 years of giving birth sa iya nga firstborn boy. To ease her frustration, she left her son under the care of her parents, then looked for greener pasture sa abroad, sa Canada. Kung sa diin, na-meet niya ang tatay sang iya nga French daughter. So abi mo, gin-annul ila marriage before sila ginkasal sang French diri sa Pinas. Ginbugayan sila isa ka healthy baby girl. Pero ay swerte, short-lived lang ang ilang pag-upod because of a fatal car accident. He was dead on arrival at the hospital. Nabalo si MC, nagbakasyon sa Pinas para makarelax upod sa iya only beloved girl, kag nahidlaw man siya sa iya nga firstborn boy. Pagkahibalo ni Toto, nagbisita man siya sa ila anak, kag nagkakita sila. By the way, tita, kung nadumduman mo, na-share ko na ning istorya sa KLP sang 2022. Si Toto gali, tita Waitana magpangasawa. Kag tuya, naobserbahan sang French daughter na may dako pagid nga pagtamod si Toto sa iya mama. Kag diwat siya nga nangaluyag. Although may iba pa nga admirers ang iya mama, kay gwapa and very attractive ang personality sini. Gani, iya ginistorya iya mama nga kung gusto niya magminyo liwat, si Papa Toto na lang ang piliun na. Kay sibilisado na niya ang kinaiya, kagwaay man siya ng asawa. Dugay pa makadecide ang mama to find out kung nasta gidiin kutob ang pagmamahal ni Toto sa iya. Kaya sa pihak na bahin, sincero gid ang promise ni Toto nga hindi na gid pagsuliton ang nangagi nga kabangdanan sang pagbulagay nila. Pero dugay pa nga tinuig ang nangagi, anha pa niya sugta.
In short, nagpakasal sila liwat kag nag-upod or nag-upod si Toto sa ila sa Canada. Malipayan sila nga nabuo ang ila pamilya kag sa karon, their only son as a nurse nagatrabaho na sa Canada. While ang iya nga French daughter nag-eskwela pa sa college. Nagdebu at tol sa 50th or golden birthday ni MC, iya mama. Tita Regine tapos ni Toto harana kay MC. I was touched by my ihada's French daughter. Nagsayaw siya nga nagaisahanon. Bit-bit pictures ang iya nga French papa. Nagahiribion. Deeply thinking when missing the presence of her lost, beloved father. Nakaturo man ang luha sa mga well-wishers. Hasta ako diri nalatnan man sang ila kaluoy kag masubo nga reaksyon about a daughter's love to a beloved father now with our Lord God in heaven. So, tapos nga daw nahawasan na ang French daughter ni MC. Nag-whisper si Toto kay MC. Ug maghinay-hinay, ginsayaw ang stepdaughter. Very dramatic ang labas ng celebration, with a big applause of the well-wishers for a special actuation of the stepfather as a real biological father. So from that moment, akong dayon gin praise ang mag-iloy sa ila grand momentous joint birthday celebration. Ang message ko, palangga, natandugid ako sa deep emotional expression sa imo French daughter in the absence of her beloved biological French father until nga na-relieved siya sa hustong oras pagsayaw sa iyang stepfather nga nagkabig, nagpalangga sa iya bilang isa kamatuod-tuod nga anak. I also praised her daughter. Gin-message ko siya. Love ang iya hayo. Siling ko, love, your beloved father, now with our Lord in heaven, is very much happy to see you in good health, loved and cared for by your mama and your stepfather on behalf of your biological father. Hence, wala na ikaw sang i-worry, but to offer him a prayer of love. Nagreply si Ihada, dagang salamat, gyud maninay, love you and God bless. Kagang iya anak, nagreply man, thank you so much grandma, love you too with the same love, my mama of mama to you, and may God bless you too. I hope mama and I will meet you sooner when we'll spend our vacation in the Philippines. So that's all, Tita Regine. Thank you, Gid Sariwat, for reading this episode. Hindi gali sa kadugayon sang panahon, kag sa kalayo sang lugar, kung imo mahinumduman ang mga hitabo nga nagabalik-balik sa imo panumduman. Salamat kay Lord, salamat sang FB nga amo ang nakapukaw pagpabalik sang cherished past memories to the present. Salamat pagbasa mo sini nga episode. Mabuhay kita tanan sa KLP. May God's bountiful blessing shower you and your family. Many years ahead, Tita. Truly yours, NB, sang Iloilo Province. Sina, may medyo mamati sa mga love stories, no? So, ang love story ni MC kag ni Toto, sila gidya sang una, may anak sila, isa kabilog, lalaki, pero nagbulagay sila. And then, nagpa-Canada si MC, kung sa diin na-meet niya dito, ang French nga nanginbana niya. Kag nagka-angkon sila sa isa ka anak. So, bali, amo na ni ang si Love nga celebrate man sang iya nga dibu on the day sang pag-celebrate man sang 50th birthday sang iya nga mother. So amo to, no, ka very touching sang natabo kag kanami, no, many years nga wala man sila naka-connect ni MC layuay, but now because of FB hindi na imposible nga everyday maka-video call or maka-message, maka-istoryahanay, kag
exchange naman, maka-update sa mga nagakalatabo sa tagsa-tagsa. So kanami, ngati, amo na sina ang imo nga kalingawan sa subong, meeting again old friends through FB and recalling ang mga nagliligad and sharing also ang imo nga ginaagyan man sa subong, mga beautiful nga mga memories ninyo, inyo nga gina-recall and imo man nga gina-share sa ila ang imo nga kahimtangan sa subong, ang maayo mo nga kahimtangan. And dami man no, nga ti sila nakaistorya man sa imo kung paano na sila. So it's just like nga nagkitaay ka mo, nagbalitaay na naman sa liwat, and you can continue connecting, no, and reconnecting with old friends from way back sa kalalangan sa FB. So I'm very happy para sa imo, NB, nga ang mga friends mo nga ini naka-reconnect ikaw sa ila, and at the same time sila man very happy to see you through video call and makahibalo kung ano na ang imo nga sitwasyon. Subong diin ka na and ano na ang imo nga mga ginakabisihan sa imo nga life sa subong. Thank you, Gid, for sharing your story sa sininga hapon and the love story of MC and Toto. Sila gid dyan, no? In the end, nagkabalikan, nagpakasal, kag nagbuo liwat ang ilang nga family. So may one boy sila plus the daughter of MC, so 2 children, and they love them both. Salamat gid sa liwat. 2:47 ang aton nga oras. Magabalikan kay LP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan. Padayon kita sa paglingaw sa atong kaugalingon sa mga istorya diri nga ginapalabot sa aton. Ari ang sulat ni Senior Citizen of 3rd District. Mahal kong Tita Regine. Good afternoon to all the listeners of this wonderful program ang KLP. Hingagaw gid ining akon letter para madala ko sa Sabado. May klase naman ako sa weekend catechetical course sa Santa Maria. This is Senior Citizen of 3rd District. This letter makarelate sa letter ni Student Mom. Nadumduman ko ang amon OJT nga permi lang tinanok nga itlog ang iya nga balon nga sudan. Naluoy gid ako sa iya, kay ginasingganan ko siya, nga upod lang kami manyaga. Ginasakop ko ina permis ang bakal sudan sa amon nga canteen. Scholar ina siya sa community college. Siya amo ang in charge sa akon, kag ako ang naga-train sa iya. Malapit ang ilabalay sa baybay, kagon ka isa, may ginapadala si nanay niya, nga naluto na nga sudan sa amon nga office. Kanamit sang isda nga sinabawan kag pinaksyohan. Ako man ang nagahimo sa ila evaluation matapos ang ila nga OJT. 4 sila ang na-assign sa amon nga office. Mataas ako maghatag sang ila evaluation. Natapos ang ila OJT kag nag-apply siya sa isa ka department store sa isa ka mall. Na-assign sa mga ginabaligyan sa mga cellphones. Ako ang ginbutang niya nga reference. Gintawgan ako sa office, maayo man ako gid ang nakasabat sang call. Nag-ask kung kumusta ang performance sang bata. Siling ko, okay gid sir. Maayo ang iya record diri sa amon, kag mapisan siya nga OJT namon. Nabaton siya dayon Tita Reg. Pag may time siya, nagakadto siya sa amon balay sa 3rd District.
May mga dala siya nga isda, lalaswahon, kag dried fish, hatag kuno ni nanay niya sa akon. May isa pagid ako kabata nga ginbuligan, hasta gid nga nakasulod man sa institution nga akon ginaobrahan. Taga Gimaras, kag bata panabalo na ang ilang nga nanay. Natabuan man nga upod sila sang sister ko naga-work sa isa ka butika. Kag siya bale ang boy sang tag-iya. Naluoy gid ang akong sister sa iya, kay aga pa siya nagabugtaw kag mang-abre sang butika. Bago siya tapos high school, gindala sang sister ko sa boarding house kay ginhambalan ako. Pwede mo siya mabuligan, mag-obra sa hospital, bisan ano lang nga obra ang pwede sa iya. Ginimuan ko siya dayon sang application letter, month of July. Kag igo nakasulod sa obra, October na. Nag-resign siya didto kay may training pa nga 1 month. So, ginasakop lang namon bayad ang boarding house niya. Gin-arrange ko sa tag-iya. Nagapuli-puli man siya sa Gimaras, kinagabulig man siya kay nanay niya. Lawig gawa hulat niya, kay nakasulod siya sa obra. Samtang wala pa siya sweldo, kami lang anay ang nagahatag allowance. Kanami man abi sa iya nga bata, kabuot. Sa mahibalan sa mga madre nga nakaobra siya sa butika, ginbutang siya sa Central Sterile Supply. Kag sa nag-regular na siya, gin-encourage siya sa iya supervisor kung gusto niya magpadayon sa iya pag-eskwela sa college. He will work in the morning and attend his classes in the afternoon after his duty. God is good all the time, Tita Reg. Nagkuha siya sang kurso nga komersyo sa isa ka university malapit sa Bombo. After 4 years of struggles, daw wala lang mahibali, nga manag-graduate na siya. Siling niya, Manong, mag-graduate na gid ako, thankful gid ako sa inyo. Nagbag-o ang kabuhi ko. Kamo ang source ng nalabot ko nga ini. Nakakurso ako, kag makabulig na ako sa akon iloy kag mga utod. After 5 years, Tita Reg, nakakita siya sang iya naging asawa. Tag-isa ako sa ilaninong pagkasal. Kanami gid sang Ginoo. Basta maayo ang imo intensyon, ihatag gid niya sa imo. Hindi kita magsiling nga magbulig ako kay wayon ko labot sa iya. Pero kung may mabuligan kita nga hindi naton paryente, dako gid ang merito naton sa Ginoo. Last March, gin-invite niya ako nga updan siya sa Gimaras. Siya ang naging guest speaker sa iya nga beloved alma mater. Waay ako nag-upod sa iya, kay so busy man ako. Siling niya, Ninong, damo ang naghibi sa akong story, nasubuan gid ang mga parents. Tani, ang may mga sarang naton ng mga brothers and sisters, nga may mga sulusobra dira, tani, magbulig man sa mga less fortunate naton ng mga utod, para hindi na sila maging problema sa aton sosyedad kag community. Matagaan man sila, maayo nga future. Tita Reg, ang bata nga ginaapi-api lang sang una sa butika, subong may salakyan na kag pharmacist ang asawa. This end of March, closing na sa mga ginatudloan ko nga makabataan sa katekisis. Kag 3 sections ang akon nga students. Each section, magakuha ako 5 students to be recognized as best in religion. Mahatag ako gift para sa mga students nga worth gid tagaan sang award. Kay never hesitate gid to ask sa ina nga bata nga ginbuligan ko. Kanami gid sang response niya sa akon. Yes, Maninoy, ako ang ma-sponsor sa imo. Mabakal ako, Tita Reg, sang t-shirts nga puti with collar. Muna ang plano ko nga ihatag sa mga bata ko nga nakakuha sang awards. Printahan ina sang daw logo nga I love Jesus sa left breast para pwede gid sa mga bata masimba. Amo manina ang ginapanawagan sa aton simbahan kag mga religious nga magbayo sang puti pag magsimba. I'm sure malipay gid sini ang akon mga students sa akon nga gift
para sa ila dedication sa pag-attend sa ako niya religion class para sa ila. May ara estudyante nga matamad mag-attend. Every time magklase ako sa ila, nagabakal gid ako 2 packs ang dulce. Natagtag ko na sa ila, tagduwa ka bilog. Naga-enjoy man ang mga bata kada meeting. May exam sila na kada meeting para ma-monitor ko kung na-absorb nila ang akong teaching. Siling ko, permi ako naghahatag exam, ako ma-provide papel para sa inyo. Tinapangkat ko na ina, Tita Reg, 1/4 a sheet, kag tagtag sa ila. I am very much enjoying teaching catechesis. Hindi lang ang mga bata ang mag-alam, kundi ako man nga nagatuon sang lessons antes itudlo. Hasta na lang anay diri, Tita Reg, kapoy gid ako. Kay sa February 14, fiesta sa amon barangay. Damo ubra ko, may manahi, magdigamo, magpaminta, pili ka lang kung anong unahon mo. It's already 12:18 in the early morning. Tibala na kung anong oras ako makabugtaw, boss. Waay sa nagapukaw sa akon. So kind regards lang sa mga sukis ng KLP. Si Lola Amparing, si Lolo Dencio, student mom, Mr. Survivor, kag Inbi sa Iloilo Province. Thanks, Tita Reg, sa imo pagbasa sa malawig ko nga salat. Sa liwat, this is senior citizen sa 3rd District of Iloilo. Advance Happy Valentine's sa mga KLP lovers. Bilang isa ka catechesis teacher, kanami gid sang imo ginahimo motivating them, no? You are very sensitive sa ilang mga needs. Like hindi na sila problema because every time nga mag-meet kay sa ila, naghatag ikaw sang short quiz, provided na ang ilang papel. So masabat na lang sila sang exam. And parang ma-encourage man sila, medyo matagaan man, no? Bisan gamay lang ang kalipayan, samtang nga nagasihi ikaw sa imong klase, so may ara ka pa sang padulse para sa ila. And now nga manag-close na ang klase, gusto mo nga i-acknowledge ang mga estudyante mo nga you felt, no, they deserve to be recognized bilang best in religion. And nag-approach ikaw sa tawo nga imo man nga ginbuligan sang una. So kanami gid, no, because naga-continue what goes around, no, comes around. So kanami gid, naga-continue ang pagbinuligay, and then ang ginahimo mo para sa mga kabataan, buligid para sa ila nga mga kalag. Hindi bala kag kanami gid nga gina-prepare mo sila, kag gina-share mo ang ginahambal sa aton sa Ginoo, doing also, no, spreading the good news. Ganaga participate gid ikaw sa iyang ministry of sharing the good news. Salamat gid, and also very happy because happy ka gid ja, kaga-enjoy ka sa imong ginahimo. So it's no longer work, hindi bala? Though it's like play na lang para sa imo, but of course you know that everything that you do is for the Lord. Mga kabombo, kamuman, kung may ara man, yung mga very inspiring stories nga pwede gid nga ma-share. By the way, salamat sa liwat, ha? Senior citizens ng 3rd District. Sa mga may ara man nga luyag nga i-share, especially love stories for this month of February, palihog email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton and ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa inyo. Magasunod na ang mga dramas kada hapon after sa KLP, syempre si Tuyang Ermitanya, and then ang Provincial Jail, kagang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Magabalikay kita tomorrow with more beautiful stories. Sa gihapon, ininyo nga alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.